Saka rabia, saka odio, saka tristesa, o Señor Jesus. I duna nos di bo plenitut, pa nos por haña bo pas. Risibí for di nos kurasonnan, o Señor, alabansanan ku ta wòrdu alsá na bo trono. I segun ku nos ta alabá, yena nos kurasonnan i laga nos ta deleitá den bo. Nos ta pidi tur esakinan den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. I ta p'esei nos ta bini dilanti di su trono. Kaminda nos ta haña grasia, amen. Kaminda nos ta risibí miserikòrdia. Nos ta bini dilanti di su trono pa nos alab'é, pa nos bis'é kuantu nos ta stim'é awe mei. Dilanti, dilanti di bo trono, Señor, mi kier ta, pa mi admira bo bunitesa y santidad. Dilanti di bo trono, Señor, mi kier ta, pa mi admira bo bunitesa y santidad. Y bisa bo, y bisa bo, Ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta, i ku abo ta tur kos. Pa mi, bisa lo mi ama, si bisa bo Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo Señor, i bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo Señor, i bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta, i ku abo ta tur kos pa mi. Dilanti di bo trono nos ta bini. Dilanti di bo trono, Señor, mi kier ta. Pa mi admira Bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono, Señor, mi kier ta pa mi admira bo bunitesa i santidat. I bisa bo, Señor, nos ta bisa bo, nos stima bo. I bisa bo. Ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta, i ku abo ta tur kos. Pa mi. I bisa bo, i bisa bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta Stima bo i ku abo ta, i ku abo ta tur kos pa mi, ku abo ta tur kos, i ku abo ta tur kos pa mi, ku abo ta tur kos pa mi, i ku abo ta tur kos pa mi. Aleluya. Dunele un grito di alabansa we mehinta. Bisa gloria na Dios we mehinta. Bisa le danki pa bo amor. Danki pa bo gracia. Danki pa bo salbashon, Señor. Oh, sí, Señor. Boso ta sinti su presencia awe meinta? Tin un unshon presente den santuario. Kaminda ta move. Ba bini ku karganan awe meinta. Ba bini ku peso awe meinta. Ba bini ku preokupashon awe meinta. Ba bini ku insiguridat awe mehinte. Tira nan riba Señor awe mehinte. Tira nan na su pia, pasobra e ta presente aki nana. Bisa Señor, tuma tur, tuma tur, o Señor Jesus. Pasobra mi no por mas. Nos mester di bo, Tata. Nos ta wak riba e letranan tin un unshon, e ta kinan. Tin un unshon, e ta kinan. Nos ta canta Tin un unshon. Tin un unshon presente den santuario. Tin un quietud den e atmósfera. Bin entrega, bin entrega. Bo carga na, na Cristo, pasobra su presencia ta aki na. Nos ta canta un bia mas. Tin un unshon. Tin un unshon presente den santuario. Tin un quietud, tin un quietud den e atmósfera. Bin entrega bo carganan, bin entrega bo carganan na Cristo, pasobra su presencia ta aki na. E ta aki na. E ta aki na. E ta aki na. E ta aki na. Pa kibra yugo i kita. Pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta aki na. E ta aki na. E ta aki na, e ta aki na. Pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entregá, bin entregá bo karganan, bo karganan na Cristo, pasobra su presensia ta aki na. Tin un unshon? Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud, tin un kietud den e atmosfera. Bin entregá, bin entregá bo karganan, bo karganan na Cristo, pasobra su presencia ta aki na. E ta aki nan, e ta aki nan, e ta aki nan, e ta aki nan. Pa kibra yugo, pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta aki nan, e ta aki nan, e ta aki nan, e ta aki nan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entregá, bin entregá bo karganan na Cristo, pasobra su presencia E ta akinan, e ta akinan. E ta akinan, e ta akinan. E ta akinan pa kibra yugo, pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta akinan, e ta akinan, e ta akinan, e ta akinan pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entregá, bin entregá bo karganan, bo karganan na Cristo, pasobra su presensia ta akinan. Aleluya. Señor ta kinana. Y caminda Señor ta situación ta cambia, de verdad? Caminda Señor ta problema nan ta hui. Caminda Señor ta preocupación nan ta bai. Paso eta tuma nan over. Entregana na Jesús. Ta libera we me hinta. Nos no por keda mesun cos mientras cu nos ta den presencia di Señor. Amen. Señor ta bon. Ban canta bo presencia, bo presencia. Bo presencia ta haci diferencia. Amen. Bo presencia ta cambia e situacion. Nos ke ta hendenan diferente ora nos sali for di aki den nan. O Señor, transforma, tuma over, o Señor. Bon bini, Spiritu Santu. Move y toca curasonnan awe meinta. O Señor, nos mester di bo. Brama bo Spiritu Santu. Laga Spiritu Santu tuma over, o Señor. Nos mester di dje. Nos mester di forsa. Drenta Spiritu Santu. Transforma i supli nesesidatnan awe mehinta, o Señor. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move, bin move. Paso min ke bai, min ke bai. Te ora bo revela bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur cos. Bo presencia, bo presencia. Ta un diferencia. Bo presencia, bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia, Señor, bo presencia ta cambia atmosfera. Oh, bo presencia ta trece libertad. Oh, kibra cadena. Bo presencia ta trece libertad. Spiritu Santu di Dios. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Sea bon bini, Spiritu Santu di Dios, Spiritu Santu di Dios, bin move, bin move, paso min ke bai, min ke bai. Te ora bo revela bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur cos. Bo presencia, bo presencia ta un diferencia. Bo presencia, bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia, Señor, bo presencia ta cambia atmosfera. Oh, bo presencia ta trece libertad. Oh, kibra cadena. Bo presencia ta trece libertad. Bis'é un bia mas, bo presencia, oh Señor. Bo presencia ta un diferencia. Bo presencia, bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia, Señor, bo presencia ta cambia atmosfera. Oh, bo presencia ta trece. Bo kibra kadena, Señor. Bo presensia ta trese libre. Oh sí, Señor, bo presensia ta trese libertat. Bo presensia ta trese libertat. Aleluya. Ki dushi ta pa alabá Señor, no? Ki dushi ta pa sinti su presensia. Un tin nada mas dushi pa alabá bo, Señor. Un tin nada mas dushi pa duna bo adorashon. Un tin nada mas dushi pa bisa bo ku nos ta stima bo, o Señor. Gloria na bo nòmber, o Señor. Un tin nada mas dushi, o Señor. Un tin nada mas dushi. Un tin nada mas dushi pa alabá bo, oh Señor. Un tin nada mas dushi, un tin nada mas dushi pa brinda bo adorashon. Un tin nada mas dushi ku stima bo, oh Señor. Mi ta sinti mi bon den bo presencia. Mi ta sinti mi bon den bo presencia. Un tin nada mas dushi. Mami sa mas. Un tin nada mas dushi. Un tin nada mas dushi. Pa alabá bo, oh Señor. Un tin nada mas dushi pa brinda bo adorashon. Un tin nada mas dushi ku stima bo, oh Señor. Mi ta sinti mi bon den bo presencia. Mi ta sinti mi bon den bo presencia. Mi ta sinti mi bon. Mi ta sinti mi bon den bo presencia. Oh, sí, Señor. Mi ta sinti mi bon Den bo presencia, oh sí Señor, mi ta sinti mi bon. Den bo presencia, un tin nada mas dushi, un tin nada mas dushi pa alabá bo. Mi ta sinti mi bon, mi ta sinti mi bon. Den bo presencia, oh sí Señor, Mi ta sinti mi bon den bo presencia. Oh sí, Señor, mi ta sinti mi bon den bo presencia. Un tin nada mas dushi, un tin nada mas dushi. Pa brinda bo adoracion, pa brinda bo adoracion. Mi ta sinti mi bon, mi ta sinti mi bon. Den bo presencia, oh sí Señor, mi ta sinti mi bon. Den bo presencia, mi ta sinti mi bon. Den bo presencia, un tin nada mas dushi pa stima bo, un tin nada mas dushi. Pa stima bo, oh Señor. Un tin nada mas dushi, un tin nada mas dushi. Pa stima bo, oh. Bisel un bia mas. Un tin nada mas. Bisel pa alabá bo, Señor. Pa alabá bo, oh Señor. Un aplauso pa bo Dios, mi ainda. Oh, si e ta digno, e meresé tur alabansa i adorashon, amén. Pasobra ta esun ku a duna nos salbashon, ta esun ku a duna nos liberashon. Amén. Tu me haces tan feliz. No bèrdat? Ken ta bisa mi ainda, tu me haces tan feliz, oh Señor. Alsa bo mana na bo Dios, oh mi ainda. Bisele, tu me haces tan feliz, oh Señor. Pa bo liberashon, pa bo sanashon. Pa bo kurashon, o Señor, pa bo pas ku bo ta duna, o Señor, ku niun hende no ta komprendé. Bo pas, o Señor Jesus, ku abo so por duna. Tu me haces tan felis, o Señor. Danki. Danki, o Señor, pa duna nos felisidat awe mehinda. Rondó di preokupashon, rondó di problema, pero abo ta duna pas. Danki, o Señor Jesus. Tu me haces tan felis. Tu me haces tan feliz. Oh sí, Señor, tú, tú me haces tan feliz. Oh sí, Señor, abo so, Señor. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Vamos, mi más. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Oh sí, Jesús, tú, tú me haces tan feliz. Solo tú, Señor. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Haz buena nueva Jesús. Aleluya, aleluya Jesús. Aleluya, aleluya a ti Señor. Aleluya. Jesús me haces tan feliz. Bisa mas, aleluya Señor, hasi bo man na Dios. Aleluya, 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 aleluya Jesús, aleluya. Jesús me hace tan feliz. Dice el más, tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Si tú, tú me haces tan feliz. Tú, Jesús, tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Dice el aleluya, Jesús. Aleluya, aleluya, Jesús. Aleluya, aleluya, mi Dios. Aleluya. Jesús me hace tan feliz. Díselo mi más, aleluya, na Dios. Aleluya. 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 Jesús me hace tan feliz. Jesús, Jesús me hace tan feliz. Dice Jesús, Jesús me hace tan feliz. Danki Jesus. Danki Jesus. Pa bo felisidat ku bo ta duna nos. Pa bo pas ku bo ta duna nos. Mei mei di preokupashon, mei mei di tormenta, mei mei di sirkunstanshanan difísil. Pero nos por gloria den bo, o Jesus, paso abo ta hunto ku nos. Danki Jesus. Danki Jesus. I ba sinti a touch bo? Ba sinti a touch bo awe hinta? Ami sa di bo, ma sinti su toke awe hinta. Ma sinti felicidad, ma sinti paz den mi alma awe hinta. Danki Jesus. He touched me. Shackled by a heavy burden. Ya karganan ta pisá, no? Pero Jesus a tuma tur. Danki Jesus. He touch me. Shackled by a heavy burden. Need the Lord. Need the load of guilt and shame. E man di Jesus a toca mi. Then the hand of Jesus touched me. Y awor mi no ta mesun cos. And no, I am no longer the same. Oh, he touched me. He touched me. Oh, he touched me. And all the joy. And all the joy that floods my soul. Something happened. Something happened. And now I know he touched me and made me whole. Mi ama, he touched me. He touched me. Oh, he touched me. And all the joy. And all the joy that floods my soul. Something happened. Something happened. And now I know he touched me and made me whole. Nos ta canta esun siguiente Since I met. Since I met. Since I met this blessed Savior. For di tempo cu el a yama mi. Since he cleansed and made me whole. Oh, lo mi no keda sin alab'e. Oh, I never cease to praise him. Y lo mi grit'e te eternidad. While eternity roll. Oh, he touched me. Oh, he touched me. Oh, he touched me. And all the joy, and all the joy that floods my soul. Something happened. Something happened. And now I know he touched me and made me. Nos ta canta momento. El a toca mi. El a toca mi. Si, el a toca mi. Y ki goso m'a haña. Y ki goso mi a haña. Algo a pasa. Algo a pasa. Y awor mi sa. El a toca mi. Y a haci mi felis. Un dia mas, el a toca mi. El a toca mi. Si, el a toca mi. Y ki goso. Y ki goso mi a haña. Algo a pasa. Algo a pasa. Y awor mi sa. El a toca mi. Y a haci mi felis. Danki Jesus. Danki pa bo toque, awe mainta. Danki pa bo presencia, awe mainta. Nos ta canta un cancion mas. Como cu nos bay den parti di oracion. Y nos ta canta, Si bo no bendiciona mi awe. Bisa Jesus awe mi a hinta, Si bo no bendishoná mi, mi no ta laga bo bai. M'a bin ta lucha hopi sirkunstanshanan duru riba mi forsa, pero awor mi no por mas, Señor. Mi mester di bo. P'esei lo mi keda Tene mientras tanto ku mi mannan tin forsa na bo, o Señor Jesus. I si mi man kansa, o Tata, tene mi man pa mi. Pero lo mi no laga bo bai. Lo mi no laga bo bai te na momento ku bo bendishoná mi. Pasobra mi ke tin un futuro felis, un futuro briyante ku ta warda nos awe mainta. Sí, Señor. Si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai, mi no ta laga bo bai. Señor, Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada abo. No ta hende mi ta sirbi, no ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios, pero abo Dios riba Tur kos bendishoná mi Yahweh, bendishoná mi Yahweh. Kambia mi nomber, kambia mi nomber tambe. I mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná mi, si bo no bendishoná mi Yahweh, mi no ta laga bo bai. Mi no ta laga bo bai. Señor, Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada. No ta hende mi ta sirbi, no ta hende mi ta sirbi. Pero abo Dios riba tur kos bendiciona mi awe, bendiciona mi awe. Cambia mi nomber, cambia mi nomber tambe. Y mi futuro, y mi futuro lo te sigur. Si bo no bendiciona mi awe, si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada. No ta hende mi ta sirbi, no ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos bendiciona mi awe, bendiciona mi awe, cambia mi nomber, cambia mi nomber tam, y mi futuro, y mi futuro lo te sigur, bendiciona mi awe, bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Biselo mi mas bendiciona mi awe, Señor. Bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe. Y mi futuro lo ta sigur. Amén. Gloria a nos Dios. Y que futuro brillante. Pa nos por tin un futuro sigur, nos mester di e poder di e Spiritu Santo. Bisa manera David awe, Laba mi, duna mi un kurason limpi i bunita, un kurason nobo. Purifiká mi, o Señor, limpia mi limpi. Hasi mi blanku manera sneu, o Señor. Ata nos kurason aki, Tata, nos ta entregá. e kurason aki na bo. Por ta ta machiká, e ta shushi, pero Hesus asina nos ta entreg'é na bo pa bo purifik'é, o Señor. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi. Purifiká mi. Lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, ku bo poder, purifica mi, purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Ba invita e Spiritu Santu mi mas pedrenta. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi, purifiká mi, lava mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, oh Señor, Ku bo poder purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios, oh sí Señor, escúchanos, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, escucha bo pueblo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Mas blanku si ku sneu lo mi ta. Laba mi mas blanku ku sneu lo mi ta. Mas blanku si ku sneu lo mi ta. Laba mi mas blanku, laba mi mas blanku, laba mi mas blanku ku sneu lo mi ta. Danki Jesus. Amen. Danki Jesus, danki ku e ta laba nos den su sanger precioso. Danki Señor ku awe meinta un bia mas bo presencia ta den e sala aki. Tata Santo awe meinta nos ta perde nos mes completamente den bo presencia Señor. Tata Santo awe meinta nos ta yama bo danki. Danki ku bo Spiritu Santo ta move den e sala aki. Danki Tata Santo ku awe meinta un bia mas nos por ta sigur ku abo ta skucha nos pasobra nos ta eksperensiá bo presensia den e sala aki, Señor. Tata Santo i nos ta glorifiká bo nòmber. Nos ta halsá bo, Señor, pasobra no tin manera abo. E loke ku abo ta hasi, Señor, e manera ku abo ta toka nos, Señor, ta tur loke ku nos tin mester. I awe meinta, Señor, nos ta glorifiká Bo, Señor. Nos ta alsá Bo, Señor. I nos ta duna Abo gloria, nos ta duna Abo honra, pasobra no tin manera Abo. I nos ta yama Bo danki, Señor. Danki pa Bo presensia. Danki, Señor, ku Abo ta akinan. Danki, Señor, pa kada un bendishon. Danki, Tata Santu, ku Abo ta tene nos man. Danki Señor ku abo ta kana ku nos. Danki Señor Dios ku abo Señor ta mustra nos bo amor infinito kada dia di nobo. Danki Señor ku abo ta mustra nos bo bondat. Danki Señor ku abo ta mustra nos bo gran misericordia Señor. Tata Santo ora ku nos ta bou abo ta esun ku ta lanta nos. Yahweh meinta Señor nos ta glorifica abo, nos ta halsa abo, nos ta pone abo Señor riba e trono ku abo merece di ta. E trono di nos kurason, e trono di nos bidanan. Ku abo, Señor Dios, por goberná kada un di nos. Ku abo, Señor, por hasi loke ku abo ke den nos i atraves di nos i pa nos. I nos ta yama bo danki buementa, Señor. Danki i gloria na bo nòmber, Señor, pa ta un Dios asina maravioso. Ku abo ta un Dios asina grandi. Ku bo ta un Dios sin igual, ku no tin un Dios Manera abo. No ta existi un Dios manera abo, Señor. Y hamas lo existi un Dios manera abo. Yahweh me hinta un bia mas. Nos curason ta yen di gratitud, yen di alabansa y yen di adoracion pa abo, Señor. Pasobra di berdad abo ta nos Dios. Y Tata Santo, nos curacion, nos curason ta basha over di gratitud, nos kurason ta basha over di alabansa pa bo, Señor. Pasobra Tata Santu, abo meresé pa nos duna bo e honra, e gloria, abo meresé pa nos duna bo adorashon, i abo meresé pa nos duna bo alabansa, Señor. Yahweh meinta, Señor, skucha bo pueblo duna bo e alabansa ku abo so meresé, Señor. Tata Santu, nos a duna bo alabansa pa medio di kanto, pero skucha nan bos awe meinta, Señor. Bo nan ta alsa nan bos na abo, Tata, i nos ta gradisí bo, Señor, p'e Dios ku bo ta. Nos ta yama bo danki p'e Dios maravioso ku bo ta, Señor. I di bèrdat abo meresé ku nos meresé ku nos duna bo e alabansa, ku nos duna bo adorashon, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor. Sí, Señor, danki, Señor. Abo so ta digno, Señor. Abo so ta digno, Señor. Abo so ta digno di wòrdu alsá, di wòrdu adorá. Abo so ta digno, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, berdad. Gloria na Dios, su santo nomber, obviamente. Y obviamente, mi ke yama cada un di boso bon bini. Bon bini den Dios su presencia. Bon bini den e sala aki kaminda ku su presensia t'ei. Anto awe mainta mi ke bisa kada un na kas ku ta sintonisando nos, ku Dios bendishoná bo tambe. Pero no tin nada manera e presensia di Dios den e sala aki. P'esei awe mainta mi ke hasi un invitashon hopi speshal i hopi personal na bo. Pa e siguiente bes bo ta den e sala aki, pa bo eksperensiá e loke ku nos ta eksperensiando, ku bo por eksperensiá Señor su brasa rondó di bo, ku bo por eksperensiá Señor su Spiritu Santu move den e sala aki, ku bo por eksperensiá i duna gloria na Dios pasobra su presensia ta aki den. Awe meinta di bèrdat Dios meresé un aplauso. Pa su presencia y e siguiente bes haci tur preparacion pa bo ta den e sala aki. Awe meinta nos tin diferente persona cu a yama na e liñanan di telefon pa haci peticion di oracion y nos ke pone Shelon y Naomi dilanti Señor su trono cu ta contra e matrimonio mañan cu Dios ke aya na Hulanda cu Dios bendiciona boso cu Señor seya boso laso cu Señor tene boso cerca y cu Señor por keda den boso barco cada dia di boso. matrimonio. Nos tin tambe Sunani ku ta yama Dios danki pa su bida. E ta pidi Señor pa sanashon. Sunani ku Señor por toka bo di un manera speshal awe meinta. Nos tin Gerald tambe ta yama Dios danki ku a provee un trabou p'e i e ta pidi Dios pa bendishoná su yu i su famia kompleto. Gerald, ku Señor sigui provee pa bo, bendishoná boso mas ayá di boso pensamentu i mas ayá di loke bo por pidi òf imaginá. Nos tin Geraldine tambe ku ta yama Dios danki. I tambe ta tambe danki pa un fabor risibí i pa Señor sigui sostené i pa e sigui hasi Señor su trabounan. Ku Dios bendishoná bo Geraldine, ku Señor sigui fortalesé bo, sigui ekipá bo, duna bo dòbel porshon di su Spiritu Santu segun bo ta sigui ministrá na otronan. Nos tin Cassandra ku ta yama Dios danki i e ta pidi Señor pa. Sigui sostené e i su famia. Nos tin Elisabeth tambe ku ta yama Dios danki pa tur su bendishonnan i pa Señor por sigui yud'é den su estudio na Hulanda pa e kaba su skol. Elisabeth, ku Señor bendishoná bo, ku Señor duna bo sabiduria i Señor sigui sostené bo mientras bo ta terminá bo estudio. Nos tin ruman Astrid tambe ku ta pidi Señor pa sostené. I pa kita e man di enemigu for di dje. Nos tin Karien ku ta pidi Señor pa habri un porta di trabou i tambe pa e por sigui avansá riba e kaminda eterno. Karien, ku Señor bendishoná bo, Señor sostené bo, proveé pa bo. Ta konfia ku E lo habri un porta tambe i ku E lo mustra bo kosnan grandi. Awe meinta nos tin famia, un peticion pa famia Catalina tambe, pa Señor sostene cada un di nan, cu Señor por mustra nan su bondad cada dia. Y nos tin Wiwi cu awe meinta tambe tin un palabra di encurashamento pa nos cu ta bisa, Dios sigui duna nos tur forsa pa sigui e caminda di berdad y buta su mannan santu riba nos y sana nos di nos malesanan. I kura i kura nos. Dios mi ta pidi, mi ta pidi pa yuda nos kada un ku mester di Dios pa yuda nos ku mester di Dios pa yuda nos tur i duna nos bendishonnan den nòmber di Señor. Amen. Wiwi ku Señor sigui bendishoná bo, sigui inspirá bo i sigui usa bo pa inspirá i fortalesé kada un di nos. Yahweh meinta, nos ta hasi orashon primeramente pa e petishonnan aki, despues nos ta sigui ku e segundo parti. Tata Santu, awe meinta bo a skucha kada un petishon, kada un dje personanan, Señor, ku a yama, kada un ku a pidi bo, Señor, pa bo ta den nan hogar, pa bo ta den nan kas, pa bo toka nan salud, pa bo yuda nan yunan. Ku Tata Santu abo Tata por hasi e diferensia den nan bida. Ku abo por presentá kaminda kada un di nan ta, Señor. Ku nan por tin e eksperensia ei. Ku nan, Señor, por eksperensiá bo brasanan rondó di nan. Ku abo, Señor Dios, por drenta den nan situashon i hasi loke ku nan no por hasi pa nan mes. Awe meinta, Señor, nos ta entregá bo kada un dje petishonnan aki. I nos ta gradisí bo pa loke ku bo ta bai hasi pa kada un di nan, den e poderoso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Awe meinta, manera e tema tabata na radio ku dòkter a papia di dje, ku e flechanan di enemigu a alkansá diferente di nos. Hopi mi konosé personalmente hopi persona ku ta afligí, ku a wòrdu alkansá, ku ta pasando doló, ku ta pasando tempunan difísil. Anto awe meinta e flechanan ei nos niun no ta skapa. Un momento dado den nos bida e flechanan ei lo alkansá nos. Pero awe meinta mi ke bisa bo ku e flecha por alkansá nos. Pero ku Señor ta huntu ku nos. Ku e flechanan por alkansá nos, pero nan lo no destruí nos, pasobra Señor lo sali na nos defensa. I awe meinta mi sa ku diabel ke mira nos na suela. E ke mira nos derotá. E ke mira nos yorando, sklamando, pidiendo Señor pa Hasi algu. Òf e no ke mira nos hasi esei, e ke mira nos tumbá abou, desesperá, den e pos ei sin por sali. E ke mira nos lamentando, dudando den Dios su bondat pa kada un di nos. Pero ora ku nos ta e bou, nos por ta e bou bèrdat. Pero ora nos ta e bou, laga nos klama i grita i yora na nos Señor. Pasobra ora ku nos invoká Señor su presensia, ora ku nos yama riba Señor, Señor ta presentá. Anto no tin un situashon ku ta difísil pa nos Dios. Señor a puntra, Tin algu imposibel pa mi? Tin algu ku mi no por hasi? E situashon ku nos ta den òf ku nos por ta enfrentando e por ta asina difísil ku Dios no por drenta i hasi e diferensia. Awe mi hinta mi ke sigurá bo, no tin nada, pero nada imposibel pa Dios. No tin un situashon ku Señor tin ku pensa, E e kon mi ta bai solushoná esaki? Pasobra promé ku e situashon a presentá, Señor ya tabata tin e solushon kaba. Anto promé ku e presentá den nos bida, ya el a prepará tur kos kaba. Pasobra no tin nada ku ta pasa ku nos ku Señor no sa. No tin nada ku ta pasa ku nos ku Señor no ta permití. Pasobra e situashon presentá, kere mi ku e solushon ta e kaba. Anto awe mi hinta, laga nos keda ku fe. Laga nos kana den e viktoria ku Dios a duna nos kaba. Nos por ta afligí, flecha por a alkansá nos, pero anos laga nos lanta kana den e fe ku Dios ta bai intervení den nos situashon. Anto awe mi hinta, mi rumannan kerí, diabel por bin ku yen kos, ku yen situashon, ku yen trampa. Pero Beibel ta bisa nos ku niun di e trampanan ei no mester ta deskonosí pa nos. Pasobra su manera di aktua tabata for di Eden, i el a bin ta hasi mesun kos ketu bai. Ke ben awe mi hinta laga nos ta ku bista hopi fihá riba Señor pa nos por mira kada un dje trampanan dje enemigu, ku nos por diserní tur loke ku ta di dje i ku nos por sklama na Señor ku fe, ku e siguridat ku e ta bai vense, pasobra Dios ta e guerero ku nunka a pèrdè un bataya. Hende por bai guera pèrdè, ehérsitonan por bai guera pèrdè, pero nos Dios hamas a pèrdè un bataya i hamas lo pèrdè un bataya. Yahweh mehita laga nos bai serka e Dios aki. Ku e flecha por a afligí bo. Talbes bo konosé un persona ku bo ke trese dilanti Señor su trono di grasia. Talbes bo tin un familiar ku bo ke trese dilanti Señor su trono di grasia. Pero awe mehita mi ke bisa ku Señor ta kla pa rèk su man kaminda bo ta òf kaminda e persona ei ta i sak'é for dje situashon ei. Pasobra Señor tin e poder ei. Señor no ke mira nos benta abou. Señor no ke mira nos dudando si e por. Pasobra nos mester sa ku e por. Anto e situashon ta temporal. Nos mester sa ku Señor e ta preparando, e ta kushinando, e ta hasiendo tur preparashon pa ora ku e drenta nos mira e viktoria. Yahweh me hinta ku e konvikshon ei, ku e siguridat ei. Mi ke pa nos aserká Señor su trono di grasia. Mi ke pa nos yega serka Señor, anto pa nos presentá nos kasonan. No ta importá ku talbes nos ta benta abou. No ta importá ku nos tin dolor. No ta importá ku nos ta yorando. Importante ta pa nos bai serka esun ku por obra den nos bida, ku ta nos Señor Kristu Hesus. Awe meinta, Señor, ku nos ta kanta un alabansa, mi ta invitá kada un ku e flecha a yega serka bo, òf el a yega serka un hende ku bo konosé i bo ke tres'é dilanti Señor awe meinta. Laga nos yega serka pa nos bisa, Señor, ata mi Señor, ata mi situashon aki. Señor, ata e flecha, ata dolor ku e enemigo a kousa. Pero mi sa ku abo tin e poder pa bo hasi e diferensia. Mi ta entrega tur mi carga na mi Cristo mi ta entrega. Awe mi hende esnan ku ke i por rodiyá laga nos. Humiyá nos mes dilanti e Dios grandi aki. Pa esnan ku ta sintá, laga nos lanta para, pasobra nos ta den presensia di un Dios grandi, un Dios mahestuoso, un Dios ku no tin ni sikiera nesesidat di wak nos, pero ku ta un Dios ku kontinuamente su bista ta fihá riba kada un di nos. E ta un Dios ku a koroná nos ku bida i ku ta hasi lo imposibel bira posibel pa kada un di nos. O Tata Santu, awe meinta nos ta dilanti bo trono. Señor Dios, nos ta alabá bo. Señor, nos ta glorifiká bo. Señor, nos ta halsá bo pasobra no tin manera abo. Awe meinta, Señor, nos ta pidi bo pa bo laba, limpia i purifiká nos, Señor, ku e sanger di Cristo Hesus. Ku Tata Santu abo por hasi nos limpi. Ku Señor Dios, nos orashon por ta aseptabel den bo bista. Tata Santu abo mira tur esnan ku a bini dilanti, tur esnan ku ta bisa, E enemigu a manda su flecha, e flecha ei a alkansá mi, Señor. Tata Santu, mi tin doló. Tata Santu, mi ta den un situashon ferfelu. Pero awe mi hinta, Señor, Nan a bin dilanti pasobra nan tin e konfiansa ku abo, Señor, por hasi e diferensia. Nan tin e konfiansa, Señor Dios, ku abo por drenta den nan situashon. Abo por drenta e situashon ku ta di un familiar talbes ku nan a bin dilanti p'e. Ku abo, Señor Dios, por kambia e situashon aki i obr'é pa bon pa kada un di nan. Awe meinta, Tata Santu, nos ta presentá Bo kada un dje personanan aki i nos ta pidi Bo, Tata, pa Abo drenta den e situashon spesífiko. Tata Santu, no ta importá ku nos por ta tumba abou, nos sa ku Abo tin e poder pa lanta nos, Señor. Tata Santu, awe meinta mi ta pidi Bo, Señor, pa Bo, pa nan fe no faya nan, Señor. Tata Santu, engrandesé nan konfiansa den Bo. Laga ku, Señor, nan por ta sigur ku abo ta na kontrol, apesar ku nan por ta den llanto, apesar ku nan por ta den doló, apesar di e situashon difísil, pero ku Tata Santu nan por sa ku abo ta na kontrol i ku abo lo bai obra. Awe meinta, Señor, mi ta pone kada un di nan dilanti bo trono. Kada un di nan mi ta pone den bo mannan poderoso, Señor, sabiendo ku abo, Tata, tin tur poder pa hasi tur kos, ku no tin nada imposibel pa bo. Señor Dios, bo a bisa pa medio di bo palabra, e enemigo a bin pa hòrta, pa mata, pa destruí. I algun di su hazañanan, Señor, nos a kai aden. Pero awe meinta bo palabra ta bisa tambe ku nos Señor Cristo Hesus a bin pa duna nos bida i bida na abundansia. I awe meinta, Señor, Mi ta pidi bo pa bo duna kada un di nos bida abundante, bida yená ku goso, bida yená ku fe, bida yená ku e seguridat ku no importá kiko bin, no importá kiko bai, pero ku abo, Señor, ta e konstante den nos bida, ku abo, Señor Dios, ta atendé kada un asuntu, basta nos entreg'é na abo. Yahweh me hinta, Señor, nos ta entregá bo kada un dje sirkunstansianan aki. Nos ta entregá bo esnan ku a bini ku nan salud. Nos ta entregá bo nan situashon finansiero. Nos ta entregá bo nan situashon di famia, nan relashonnan, nan matrimonionan, nan yunan, Señor. Awe meinta nos ta presentá bo nos hogarnan i nos ta pidi abo, Señor Dios, pa abo pasa den e sirkunstansianan aki. Pa abo hasi e diferensia, pa abo obra, Señor, pa abo transformá, pa abo restourá. Pa abo Tata Santu duna nos e bida abundante ku abo a primintí nos. Awe meinta, Señor, nos ta pidi Bo pa abo, Señor, obra den kada un dje sirkunstansianan aki, pasobra abo ta Dios i ku Tata Santu no tin duda ku abo por. Awe meinta nos ta pidi Bo pa abo ke, pa abo ke drenta den kada un dje bidanan aki. Pa abo ke, Señor, obra viktoria na nan fabor, Señor. Ku abo, Señor Dios, por obra maravianan ku no nan no por a ni pensa òf imaginá ku tabata kapas. Awe meinta, Señor, mi ta entregá kada un den Bo man, kada un di nan familiaresnan, kada un di nan hogarnan, kada un, Señor, ku tin e nesesidat, e nesesidat di tene, sinti Bo brasanan rondó di nan den e situashon difísil, Señor. Ku Abo, Tata Santu, por laga nan eksperensiá esaki. Mientras ku bo ta obrando, duna nan e pasenshi, Señor. Mientras ku bo ta, bo ta obrando, duna nan e fe pa nan por sigui kere. Duna nan e fe, e siguridat pa nan por sigui warda i nan por perseverá, sperando riba abo su intervenshon. Awe mi hinta, Señor, nos ta glorifiká bo p'e Dios ku bo ta. Awe mi hinta, Señor, nos ta halsá bo pasobra no tin manera abo. Awe mi hinta, nos ta pone kada un tambe ku a yama den studio, kada un ku a bisa ku e flecha di enemigu a alkansá nan. Awe mi hinta, Señor, obra den nan bida tambe. Señor, abo obra maravia den nan bida i mustra nan ken bo ta. Revelá bo mes na kada un di nan awe meinta, Señor. Pasobra, Tata Santu, nos sa ku abo drenta, bo ta drenta ku poder. Nos sa ku ora bo drenta, bo ta drenta ku solushon. Nos sa ora bo drenta, bo ta drenta ku restaurashon. I awe meinta, Señor, kada un di nan nos ta pone dilanti bo trono di grasia tambe. I nos ta yama bo danki, Tata. Danki pa loke ku bo ta hasiendo kaba den nan bida. Danki pa loke ku bo ta obrando den e sala aki. Danki pa loke ku bo ta hasiendo den kada un di e sirkunstansianan aki. Yahweh meinta tambe nos ta pone predikador bo dilanti, ku abo por ungié di un manera speshal, ku abo por pone bo palabranan na su lepnan, ku abo Señor por dot'é ku dòbel porshon di bo Spiritu Santu. Ku Tata Santu e mensahe ku bo a dun'é por yega na bo pueblo. Ku e mensahe aki por haña asiento den nos kurasonnan, habri nos komprondementu pa nos por komprondé e loke ku bo ta papia. Hasi nos sensibel na bo bos, Señor, pa di bèrdat nos no skucha e, pero nos por skucha abo su bos atraves di dje awe meinta, Señor. Tata Santu, nos ta gradisí bo. Nos ta gradisí bo un bia mas pa e privilegio ku nos tin di por aserká bo trono bintikuater shete. Danki pa bo presencia meimei di nos. Danki pa loke cu bo ta haciendo n'e momentonan aki. Y danki, Señor, pa loke bo ta bay sigui haci pa cada un di nos y cada un dje romannan aki. Ta nos oracion awe meinta, den e nomber di Cristo Jesus. Satanas ke bin purba. Jesus, bo t'ei scuridad. Rondona mi, bo luz t'ei sigur. Bo palabra, Jesus, ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Jesus bo te scuridad rondona mi bo luz te sigur bo palabra Jesus ta mi sosten. I mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. Danki Jesus. Danki pa tene nos i kere ku Jesus ya hasié pa bo kaba. Su palabra ta bisa nos, Sosodé ku bo segun bo ta kere. E loke nos kere ta pasa. I nos ta konfia ku kada un situashon presentá dilanti Hesus, ku Señor lo obra den e situashonnan ei, den e nòmber di Hesus. Awe meinta nos tin e oportunidat tambe pa duna Señor un ofrenda, pa asina su reino por ekspendé, ekspandé mas ku tur e programanan ku nos tin plania ku nos por ehersé esakinan. I nos ta konfia ku Señor lo proveé pa kada un di boso, ku Señor lo sigui proveé pa kada un di boso, pasobra e ta Jehova Jireh, e ta nos proveedor. Yahweh meinta si Señor a pone riba bo kurason pa bo entregá algu na dje, pa bo debolbé un ofrenda, ta pidi e ushernan pa pasa dilanti pa asina nos por Con rekogé kurason ofrenda. yen di gratitud nos ta bin dilanti bo. Masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansa i adorashon. Ku un kurason yen di gratitut, nos ta bini, Señor, nos ta bini dilanti bo. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansa i adorashon. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki pa kada bendishon ku bo a duna nos. Señor. Danki, Señor, pa bo grasia abundante. Danki, Señor, pa bo provee pa nos. Danki, Señor, bo presensia ta huntu ku nos. Oh, danki, Señor. Nos no tin palabra pa gradisí. P'esei nos ta yama bo danki. Danki, laga nos yam'é danki awe meita. Yam'é danki ku e den bo kurason awe meita. Danki, Señor. Danki pa loke ku bo ta hasi. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo Danki pa tur loke ku bo hasi. hasi pa Danki pa tur loke ku bo hasi pa kada un di nos. Loke bo ta hasiendo Ku pa bo ainda. Danki, hasi Señor. pa Pasobra ta e úniko palabra ku nos por duna bo. Úniko palabra ku nos por bisa bo. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki pa tur loke ku bo a hasi. Danki pa tur loke ku bo ta hasiendo ke tu bai. Danki, Señor, ku abo a provee pa nos. Danki, Tata, pa kada un persona ku awe meinta a sinti riba nan kurason pa duna bo un ofrenda. Danki, Señor, pa kada un persona ku abo a provee pa nan ku nan por a duna e ofrenda. Danki, Señor, pa e manera ku lo bo bai sigui provee pa kada un den e sala aki. Danki, Señor, pasobra abo ta nos proveedor. Abo ta esun ku ta supli tur nos nesesidatnan. Abo ta esun, Señor, ku no ta importá e nesesidat ku nos tin, abo ta esun ku ta supli esaki. I ta p'esei awe meinta nos ta gradisí bo i nos ta yama bo danki pa kada un presente. I nos ta pidi bo, Señor, pa si tin meimei di nos ku no tin, ku ta karesé di medionan finansiero, Señor, abo provee pa nan di un manera speshal. Mustra nan ku abo ta Jehova Jireh, Señor, esun ku ta provee pa nan. Awe meinta, Señor, nos sa ku abo tin e poder ei pa hasi esei tambe. Danki, Tata, danki pa e ofrenda. I nos ta konfia ku abo ta guia nos pa nos por has dunel e uso ku abo a proponé pa e tin. Ku Señor Dios nos por sigui ekspandé bo Reino, ku nos por sigui bini ku e programanan ku abo ke pa nos trese, i ku Tata Santo pa medio di e ofrenda aki esakinan ta bira posibel. Nos ta yama bo danki Señor un bia mas pa kada un ku awe meinta a duna oido na bo ekspreshon pa duna e ofrenda aki. Nos ta gradisí bo pa tur loke ku bo ta bai sigui hasi. Pa kada un di nan ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo hasi pa nos. Ku bo hasi pa nos. Ku bo hasi pa nos. Danki Señor. Nos alabá bo Dios pa tur e kos ta bon ku bo hasi pa nos. Dios ta bon, bo sa. Dios ta maravioso. Mi ta puntra di mes algun bia, Kon hende por riska biba e bida aki sin Dios? Kon nos por biba sin Dios? Ora bo mira tur e luchanan, retonan ku e mundu, ku e bida aki tin, bo ta puntra, Kon hende ke enfrentá e retonan aki sin Dios? Pero obviamente bo ta bendishoná. Pasobra lo mi halsa mi wowo na e serunan, di unda mi yudansa ta bini. Lo mi halsa mi wowo na e serunan, mi yudansa ta bini di Jehova. Dios ta bo yudansa awe mainta. I ta mi orashon ku den e tempu speshal awe mainta, di bèrdat bo deskubrí ku Dios ta nos yudansa. Awe mei di mi papia ku bo di e tema, Señor, no laga nos kai den tentashon. Señor, no laga nos kai den tentashon. Pero awe mei mi ke pa bo sa tambe ku bo ta sirbi un Dios di amor i misericordia. E orashon di Hesus ta, Tata, mi ta roga bo, no laga nan kai den tentashon, ma libra nan, libra nos di e malu, libra nos di e malbado. Pero mi tin mas notisia pa bo mainta. Señor ta bisa, Mi yu chikitu, den Promé Juan kapítulo tres, Mi a skibi e kosnan aki pa boso no hasi piká. pa boso no kai den tentashon, ma si akaso boso kai, ainda boso tin un abogado, boso tin un sumo saserdote, un ku a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku bosnan, pero sin peka. Anto bo bini e trono di grasia pa haña pordon, pa haña miserikòrdia i haña yudansa den bo tempu di nesesidat. Danki Dios p'e Dios ku por evitá nos di kai, pero e Dios ku si nos kai, ta lanta nos tambe obviamente. Ora Hesus ta siña su disipelnan resa, e disipelnan a puntra Hesus un bia, Siña nos hasi orashon. Siña nos hasi orashon. I nos ta e orashon modèl, e orashon konosí Den San Mateo capítulo 6 y djeinan nos mensahe awe mainta. San Mateo capítulo 6 tur hende sabi di memoria, pero mi ke para keto awe na e elemento aki di oracion, Señor, no laga nos cai den tentacion. Y ora boso ta haci oracion, Hesus ta bisa. San Mateo capítulo 6 versículo 5, nos a cuminsa lesa delante awe mainta, e palabra di Dios ta poderoso. I mi ta usa e Palabra di Dios awe masha tantu. Bo sa dikon? Ora Hesus a enfrentá Satanas den desierto, Satanas a bin pa tent'é pa bash'é abou. Bo sa ke el a usa? Ta pará skirbí. Bo sa kiko e nos promé parientenan mester a bisa nos Satanas? Dios a bisa. Ta pará skirbí. Dios a papia. Ki momento importante pa bo sa Dios ta papia. I ora bo sa situashon, Hesus ta bisa e ora ei, No sea manera e hipokritanan. Okay? No sea manera e hipokritanan. Pasobra nan ta gusta para hasi orashon den snoa i na skina di kaya pa hende mira nan. Di bèrdat mi ta bisa boso, ya nan tin nan pago kaba. Versíkulo seis. Versíkulo seis. Hopi atenshon, obviamente. Versíkulo seis. Ma o abo, Hesus ta papia su disipelnan, ma su kreyentenan, e stimadónan dje Palabra di Dios, ora boso ta hasi orashon, bai den bo kuarto di mas paden, e kuarto kaminda bo soportá ku Dios, kaminda pa bo habri bo kurason ku Dios, bo mag konta Dios tur kos, bo mag bis'é tur kos. Bo mag papia ku bo fortalesa i bo debilidatnan. Bo mag kont'é di tur bo tentashonnan. Bo mag bis'é ku hende ta persiguiendo bo. Bo mag bisa bo situashon ku bo ta den. E Dios ku ta komprondé kaminda bo por ta sunú ku Dios i sabi ku Dios no ta tira nada na bo kara. E no ta kue hasié públiko, al kontrario e ta bisa, Mi ta, boso ta resa na mi den privá i ami ta bendishoná bosnan den públiko. E di bai den e kamber ei mas paden. E kamber kaminda bo ta yora ku Dios, kaminda bo bisa Dios tur kos. Bo por sklama na dje, sin miedu, sin bèrgwensa, sabiendo ku e ta komprondé bo. E lugá sekreto ei, ora bo ta hasi orashon, sera e porta bo tras. Tin bia bo tin mester dje momentonan aki tambe, mi ke pa bo sa. Si bo no ke kai den tentashon, bo tin mester den momento di bo so ku Dios. Sera e porta ei bo tras. Hesus tambe, ora bo ta enfrentá su retonan, su luchanan, el a saka tempu su so ku Dios. El a subi den e serunan, el a bai Getsemani su so. Tin un momento pa buska fortalesa bo so ku bo Dios. Bo mag kont'é tur kos, tur tentashon, tur debilidat, bo mag bis'é. I ora bo sera e porta ei i hasi orashon na bo Tata ku ta den skondí, Bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. Versíkulo shete, versíkulo shete, Di ora bo ta hasi orashon, no keda ripití mesun palabranan bano. Tin bo ta papia, Ruman, mi sa kon hasi orashon. Orashon no ta papia ku Dios manera papia ku un berdadero amigu. Un ta palabra bunita, palabra elegante, mi ta manera bo ta papia ku di un amigu. Bo mag bis'é, tin bia asta mi ta rabiá ku bo. Mi mag bis'é tambe mi tin un tiki frustrá ku bo. Mi mi tin un tiki desepshoná ku bo. Bo mag bis'é, Señor, mi no ta komprondé bo. Bo mag bis'é, mi tin un tiki rabiá ku bo. Bo sa dikon? Bo a primintí, mi ta parse bo no ta kumpli. Oh, mi bo ta tardando den. Bo mag bis'é tur kos. I no keda ripití mesun palabra na manera e paganonan, pasobra nan ta kere ku nan ta wòrdu tendí pa medio di kantidat di palabra. Versíkulo ocho, versíkulo ocho. Ma p'esei no ser meskos nan, pasobra boso Tata sa kiko boso tin mester promé ku boso pidi. Versíkulo nuebe, versíkulo nuebe, P'esei hasi orashon di e manera aki. I rese komo bo meinta, Nos Tata ku ta den shelu. Bo ta dirigí bo mes na promé lugá na un Tata ku stima bo. Mi ke pa bo sabi anochi, awe meinta, den Dios bo tin un Tata ku ta stima bo. I awe meinta, skucha mi bon, un kaida, un frakaso no ta stòp Dios di stima bo. Laga mi ripití awe meinta, un kaida den tentashon, un flakesa no ta stroba Dios di stima bo. Bo sa, Satanas ta hopi eksitoso den pinta nos komo un Dios kruel, pará ku un zwip asina ki un manera bo faya, sla, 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 i hopi ta kore for di Dios ora nan a faya. Sin sa ku Dios ta un Dios di amor i di miserikòrdia. Nos tin un Tata den shelu. Nos tin un Tata ku ta stima nos ku amor eterno. E di, Ku amor eterno mi a stima boso. Ta esun ku ora piká drenta e mundu aki, e di tende ki pago di piká ta morto. Mi permita muchu Dios pa krusa man mira mi yunan stima bo e pèrdí. Pago di piká ta morto, ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Kristu Hesus pa esnan ku kere. E di ora bo ta resa, Nos Tata den shelu, bo nòmber sea santifiká, bo nòmber ta bendishoná. Laga bo reino bini, abo goberná riba nos, i bo boluntat sosodé na tera meskos ku tambe den shelu. Vèrs diesun. Duna nos awe nos pan di kada dia, o Dios, versíkulo diesdos, i pordoná nos tambe nos debenan, meskos ku nos tambe ta pordoná nos debedónan. I vèrs diestres, nos mensahe awe meinta, I no hiba nos den tentashon. Algun vershon ta bisa, I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di e malbado. Señor, no laga nos kai den tentashon. Hesus un biaha ta mete resa pa Pedro, i di ku Pedro tende aki, Satanas a pidi pèrmit pa sefta bo, manera ta sefta mainshi, pero mas i orashon pa bo, pa bo fe no faya bo. Awe mesho ta bisa, Mi hasi orashon pa bo den debilidat bo no kai, pa bo fe den Dios no faya bo. Awe mainta Señor papia bo yunan ta tende. Señor ta hasi orashon, no laga nos kai den tentashon, pasobra Dios sa i hende sa ku fo'i prinsipio, ora nos promé parientenan a kai den tentashon, e tabatin konsekuensha ferfelu. Kai den tentashon tin konsekuensha. Nos tin rekonosé ora Yu di Dios bo ta riba kaminda aki pa kuminsá sirbi, kaida. tin konsekuensia, e ta afektá e yu di Dios. Ora nos promé parientenan a peka, el a kai, no? Sí, el a kai den tentashon, sa riba suela. Danki Dios. Ora nos promé parientenan a peka, nan a kuminsá skonde for di Dios. Bo ta kòrda ora nan a peka, nan di, Señor, nos a haña miedu. Nos a haña bèrgwensa. Nos a sinti doló i nos a bai skonde fo'i bo. I di bèrdat, ora nos kai den tentashon, no, e ta kousa, pa e yu di Dios berdadero e ta kousa doló, e ta kousa tristesa, e ta kousa separashon di Dios, e ta kousa kulpabilidat, e ta kousa bo ta pèrdè e goso ei di bo salbashon, bo ta pèrdè e pas ei ku Dios, e komunikashon promé ku ku Dios. Ora piká drenta, nan a kuminsá huyi for di Dios. Nan di, Nos a tende bo bos, ma nos a haña miedu di tende bo bos. Pasobra Señor sa ku di bèrdat kai den tentashon ta separá hende for di Dios. Kai den tentashon ta nifiká tambe ku final di kuenta nan a wòrdu saká for di paraiso. Saká for dje lugá di e presensia di Dios. Di bèrdat, piká ta separá nos di Dios. Piká ta separá nos dje amor di Dios, e grasia di Dios i un relashon habrí ku Dios. P'esei Hesus ta resa, No laga nan kai den tentashon, ma libra nan di e malbado. I final di kuenta, Kai den tentashon a hiba na morto di nos promé parientenan. Beibel ta bisa nos, dor di piká di nos promé parientenan, morto a pasa na tur. Awe, tur sufrimentu, tur doló, ta pasobra nos promé parientenan a kai den tentashon. Bo ta komprendé ku Hesus ta resa pa nos no kai den tentashon? I awe mi ke pa bo sa, nos ta yunan di Dios. I un biaha mas atrobe si nos kai den tentashon, final di kuenta tentashon largu, bo keda kai den tentashon, e ta hiba na morto i morto spiritual. Un kaminda bo keda kai, te un dia bo ta stòp di resa, pa bèrgwensa bo no ta buska Dios mas, bo ta huyi for di Dios. P'esei mi orashon ta bo e mainta, ku Dios tene bo. Ku Dios warda bo, pero mi ke pa bo sa si ku bo ta sirbi un Dios di grasia, un Dios di miserikordia, ku si bo kai mes ainda di si nos lanta, konfesá nos pikánan serka dje, e ta fiel i hustu pa pordoná nos tur piká i limpia nos di tur inhustisia. No importa kiko ta awe mainta, e grasia di Dios ta alkansá nos i pordoná nos. Dios a bin ku un plan di salbashon tambe pa nos promé parientenan. Pero obviamente mi ta referí un tiki na Hesus mes su momento di tentashon i su ehèmpel kon pa no kai den tentashon. Pasobra bèrdat enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. I nos Hesus, skucha bon, E ta bin na Jordan. Ner hopi di nos a kana yega na Jordan. Algun a yega Playa Canoa pa wòrdu boutisá. Palabra di Dios ta bisa nos, Hesus a yega di ku Juan ta ora pa mi wòrdu boutisá. Juan kier a strob'é, ma despues e ta bisa laga esaki sosodé i e ta wòrdu boutisá. Hesus ta baha den e awanan ei, símbolo di deramentu di piká, pero enda tin piká di su mes, pa ehèmpel pa nos por sigui su lasternan, nos si tin piká. E ta baha den e awanan ei, símbolo di muri ku Kristu. E ta wòrdu derá ku Kristu, e ta muri den e awa ei i e ta lanta den un bida nobo. I ora e lanta for dje awa ei, e shelunan ta habri. I bo tambe tin di kere wei mei ora bo a risibí Kristu, shelu a habri, mi ruman. Bo a lanta komo yu di Dios. Shelu a habri. Pasobra shelu a sera, komunikashon ku Dios a sera ora e piká drenta. Ma ora e piká wòrdu pordoná, nos a wòrdu labá, shelu a habri atrobe i nos por komuniká ku Dios. E shelu a habri i e Spiritu Santu a bai riba Hesus manera un paloma. I bo tambe kere bo e mainta ku ora bo wòrdu boutisá den Kristu Hesus, e Spiritu di Dios a baha riba bo. Laga bo tin e konvikshon aki awe mainta. Kristianismo tin di a bira kuenta religion bira nada, ta asuntu di risibí e Spiritu Santu di Dios, ku ta Kristu den nos. E ora ei Hesus ta wòrdu boutisá, e Spiritu Santu bai ta keda riba dje. Manera un palomba. I e bos ta bisa awor, Esaki awor ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. Pero atenshon awe-meinta. Sanas, Satanas ta mira tur loke ta pasa aki. I Beibel ta bisa bo, ta mira tur e kosnan aki. El a mira shelu habri. El a mira Dios deklará Hesus su Yu, meskos ku di mi tambe, ami ku bo tambe. Pero e no a pensa dos bia. Hesus ta drenta desierto i e ta presentá pa tenta Hesus. Yahweh meinta sabi, ora bo kaba risibí Kristu speshalmente, Satanas ta bin pa tenta bo, ruman. E ta bin pa hòrta bo i ba bo bèk Egipto. E ta bin pa kita bo goso di salbashon, bo seguridat di salbashon, hasi bo duda ku bo a hasi un bon desishon, hasi bo duda ku bo ta yu di Dios. Satanas ta bin. Mi sperta bo awe, e ta bin. Si el a bin serka Hesus, ta ken nos ta? Si Hesus mes e no a rel ni trel, ta ken nos ta? Anto e konosé nos. E sa fe unda nos a bin, to? Anto bo sa, hende ku konosé bo, hende ku sa fe unda bo a bin, hende ku konosé bo background, bo ex konosé bo bon, bo sa? Anto si tin hende por si bo kai den tentashon, ta un ex. Paso e sa e yabinan, e sa bo debilidat, e sa kiko bo ta frágil p'e, e sa unda bo ta vulnerabel, tòg? Dje mesun manera diabel sa fe unda bo a bin. Dios un rank'é fi di bo, fe dje. E sa ku bo ta dichi, e sa kon ta hiba bo bèk. Ma den e nòmber di Hesus awe, bo ta bai ta mas ku vensedor. I si ranka bo un bia, laga e ranka bo un bia mas so. Pero awe mi ta deklará i bisa, bo ta di Señor. Amèn. No laga niun kaida bisa bo ku bo no ta yu dje Altísimo. Bo wòrdu kumprá ku e sanger di Hesus. Ah! Bo ta di Dios awe mainta. Hesus ta wòrdu hibá. Anto wak e teksto aki, San Mateo kapítulo kuater, versíkulo unu. San Mateo kuater nos mira tentashon di Hesus obviamente kon e ta vense. San Mateo kuater versíkulo unu. Mi e ora ei, San Mateo kuater versíkulo unu, San Mateo kuater versíkulo unu, Hesus ta wòrdu hibá awor den desierto. Atenshon. San Mateo kuater versíkulo. Awor e ora ei, Hesus a kaba di wòrdu boutisá, dus den San Mateo kuater. Hesus a wòrdu hibá den desierto. Bo ta kòrda mi sa bo siman pasá ku un dje stashon, ora bo kaba di aseptá Kristu ta bin un stashon ferfelu. Despues di aseptá Kristu, ora Dios a saka su pueblo for di Egipto, nan mester a bai desierto. Ok, desierto, e lugar ferfelu, e lugar seku, e lugar kaminda no tin awa, no tin kuminda, un lugar kaminda tin kolebra venenoso, un lugar di tentashon. Sabi ku ora bo aseptá Kristu bin un momentu bo ta bai un lugar ferfelu, ku bo ta bo ta wòrdu tentá pa bai bèk for di Dios a saka bo. Bo ta sinti mi a keda kaminda mi ta ta aya. Kos bo bòltu den bo bida ku e tentashon ta, Mihó mi bai bèk fe unda Dios a saka mi. Pero kòrda siman pasá, no bai bèk fe unda Dios a saka bo. Esun ku e yu hasi liber ta liber di bèrdat i kana den bo libertat. Pero wak e teksto ke bai mainta. E teksto ta bisa Hesus ta wòrdu hibá den desierto. Pero wak bon, dor di e Spiritu. Hmm. Ke men Dios, e Spiritu Santu ke bai riba Hesus ei mes, ta hiba Hesus den desierto pa wòrdu tentá dor di diabel. Awor bo sa dikon? Pa e mes Spiritu ei, pa ehèmpel di Hesus ta nos ehèmpel. Pa nos mira kon el a triunfá. Ta pues e Spiritu ei be komo ehèmpel. Tur kos ku el a hasi, el a hasié pa nos. Pa nos por mira kon e tambe a triunfá. Anto e Spiritu di Dios por permití nos tambe wòrdu hibá den desierto i wòrdu tentá pa diabel. Awor mi ta puntra, el a wòrdu hibá den desierto, e lugá di hamber, e lugá di set, e lugá di deseo, e lugá di tentashon, un lugá kaminda bo tin hamber. Bo sa nifiká tentashon di hamber? Bo sa nifiká ora bo tin hamber, ber ki ta tentá bo mas? Kuminda, tòg? Si bo tin set, ki bo ki bo ta gana haña? Bo laga bisa bo, Satanas astuto. I tin bia Dios ta riba na e lugá di tentashon. Tende aki, laga mi bisa bo. Diabel ta, e ta studia nos. Bijbel ta bisa bo tambe, e ta manera un leon ku ta gruña, un devorador, ku ta buska ken e por devorá. E konosé bo. Ta p'esei ripará bon tambe ku diabel lo tentá bo no nèt den bo debilidat. Laga mi bisa bo. Si bo smak ta un dama asina ki hanchu, e no ta manda un flakito bo dilanti, pasobra e no bisa bo nada. Bo tei? Ah? Mi ta bisa un komentario. Ah, mi tin un ruman hòmber. Si bo no ta asina aki, bo no ta konta p'e. E no ni ta rei wak bo dos bia. Ma si bo ta asina aki, el a keda wak bo, el kere mi. Bo no ta sali, bo bisa, Jefrou, bo ta hopi bunita. Bo ta kere bo no ta skapa. Ah? Tin hopi ku lo no skapa e momento, ah? I hopi lo pasa dra sin bisa bo na. Ke men, Satanas lo hiba e lugar di, e lugar kaminda bo tin hamber i no ta bon tambe. Hesus ta den desierto, tende Hesus aki, tende Satanas kuné aki. Ey, si bo ta yu di Dios, hasi e piedra bira pan. Satanas ta tenta bo tin bia no net den bo nesesidat. Awe men ta wak bon. Ke men e ora sirkunstanshanan boltu, ko ta boltu den bo bida, ruman, anto kos ta kambia den desierto. Te lugá ei kaminda temperatura ta varia, te lugá di bientu i tormenta, i Satanas ta gusta bin ora kos no ta kuadra den bo bida, mi ruman. Net den momentu di debilidat, e ora ei, ruman, e ta bin, p'esei e ta studia bo, e ta wak bo. Oke, e ta studia, anto e ta buska net e momentu, ruman, net, net den bo nesesidat. Nan bisa, ata awa aki. Ata awa aki, ruman fin luna yega, awe ta dia 4, bo no sa unda paga, kon paga. Bo tin e lastu 10 florin. Bo ta koriendo asi, bo ta pasa dilanti Airport Hotel, laga mi drenta Sahara den purbe 10 aki. Net, net awe, bo ta pasa pasa fin luna, laga mi purbe e ultimo, e 10 aki si mi perde, e mi perde nada. Bo ta net den bo necesidad, bo ta pasa e dia mas cu nunca, bo bo ta un smak, bo ta awe si mi ta para drenta, bo ta ke mi, e Satanas ta astuto. Bo tin un enemigo anto e ta astuto. Anto Bijbel bisa nos es mas, el a baha cu tur su furia, e ta rabia. E sa cu e no tin tempo mas. El a bin pa mata, hòrt i destruí. Hesus ta wòrdu hibá pues na un lugá di deseo, un lugá pues di lugá seku, un lugá di tentashon. Oke? Ke men un sirkunstansha ku ta bo gana di bisa, entregá i bisa, no mas. Awe men skucha bon. Un dje tentashonnan di diabel ta esei tambe, ha? Pa bo entregá. Pa bo bisa, Señor, no mas. Mi no ta resa mas. Mi no ta bai mas. Si sirbi Dios significa tanto prueba asina aki, awor ku mi a kuminsá sirbi Dios, awor desierto, awor kiko pa bo kai den e tentashon di bisa entregá komo hende derotá, erotá komo frakasá, pero awe mi ke pa bo sa, den tur e kosnan aki Señor di, si bo sigui su palabra, bo ta bai ta mas ku vensedor. Laga mi sa bo, diabel ta mensa kere ku diabel ta fuerte, diabel no ta nada kontra un yu di Dios. Bo tin mira e djis aki ratu tambe. Tende Señor aki, muchu mas poderoso ta esun ku tin den bosnan ku esun den mundu efo. Anto ora bo a risibi Spiritu, p'esei bo tin di kere. Ora bo a wòrdu boutisá, bo a wòrdu boutisá ku Spiritu di Dios. Spiritu di Dios ta den bo, ta vense diabel. E di esaki ta boso viktoria, boso fe. Bo tin di kere ke ta biba den bo. Si e ta biba den bo di bèrdat, diabel por hasi nada kontra bo, ruman. Laga mi sa pakié debe kansa su kabes ku bo, si sa Spiritu di Dios ta ei, e ta buska kalke víktima mas fásil, to? Obviamente, sigurá bo mes ku bo ta komprendé e Palabra di Dios aki i bib'é. Awor, dikon Dios ta permití? Beibel ta bisa e Spiritu di Dios biba den. Pakiko Dios ta permití tentashon? Anto, nèt spesialmente despues ku bo aseptá Kristu, bo a renobá bo pakto ku Señor. Dikon? Mi ke pa bo sabe mainta ku tin bendishon tambe den vense diabel. Ora bo triunfá riba diabel, ruman, tin bendishon. Tin e palabra di Dios aki. I nos sa ku tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios i ta yamá segun su propósito. Ku otro palabra, asta e momentu di tentashon ta bai obra pa bon. Asta e momentu di difikultat ei ta bai obra pa bon. Ke men e ta bai, ta bai, tin algu bon ta bai sali for di desierto tambe. I mi ta garantisa bo, ora bo sali lugar di tentashon ei, ora bo sali e desierto ei, lo bo papia manera Hesus, Spiritu di Dios ta riba mi. Laga mi bisa bo, Hesus no hasi niun milager promé ku el a bai desierto. E no kura niun enfermo, e lanta niun morto, niun paralítiko no a lanta, e no hasi niun siegu mira. Ma despues di desierto, aleluya, despues ku boso a sufri pa un tempu kòrtiku, e Dios ku a yama boso pa su gloria eterno, bo no sa ki Dios ta bai hasi ainda. Habri bo wowo ki Dios ta bai. Ke men di Dios ta bai usa asta desierto, skucha bon, ta p'esei e ta un tempu pa prepará bo pa bo mishon i bo yamada. Amèn. E tempu di tentashon, e valei, e tempu ei di desierto, di tentashon, ta prepará bo pa mishon. Pero mi ke pa bo sa tambe, ta e tempu kaminda Dios ta bai revelá bo kosnan ke no por revelá bo na otro manera. Hesus a bai den desierto, e kosnan ku el a papia despues, e tabatin tempu su so ku Dios. P'esei awe den bo tempu di tentashon, Den bo tempu di prueba, bai mas tempu den e kuarto sekreto ei. Entre mas duru bo prueba ta, skonde for dje tormenta ei den bo kuarto sekreto. Bai den bo shelter, mi ke bisa bo. I Dios a revelá bo kosnan den e nòmber di Hesus. Dios a revelá bo kosnan den e nòmber di Hesus. Bo ta bai konosé Dios na otro manera, mi ruman. Dios ta bai revelá su mes. Papia nan, bo ta bai konosé. Hesus tambe den desierto, den lugá sek, e lugá seku ei Dios ta papia, Dios ta revelá su mes. E ta papia kosnan grandi. Pero obviamente mi ke pa bo sa, di otro banda, Dios no ta usa niun hende pa kosnan grandi sin tèst nan promé. Laat mi ripití atrobe. Dios no ta bai usa niun hende pa kosnan grandi sin tèst nan promé. Wak tur Dios su hòmbernan grandi i muhernan grandi den fe. Tur a wòrdu tentá un momentu. Tur. Es mas, hopi di nan a kai, anto kai mahos. Hopi nan a kai mahos. Ke men Dios hopi bia asta Dios su yunan e ta tèst nan promé. E ta tèst nan promé. Bo ta kòrda ke e bisa di Jòb tambe? E di ku Satanas tene ke bai riba Jòb. Bo sa dikon? Pasobra mi a tèst Jòb kaba, Jòb ta timi. Awe meinta hopi bia Dios lo no hasi nada. Dios no tuma risiko. E no tuma risiko ku hende ke no a tèst. Tin bia bo ta pasa un prueba pa Dios por konfia bo di bèrdat. Pa Dios por bisa bo tene ki bai. E e ke bisa bo algu mas awe meinta. E prueba ta bisa tambe ken bo ta i na ken bo ta pertenesé. Laga mi ripití awe mainta. Bo, bo tabata sa ku tentashon ta bisa ken bo ta i na ken bo ta pertenesé? Laga mi puntra bo, bo ta kere diabel ta kansa su kabes ku esan ku ta di dje? Esan ku ta di dje kaba, bo ta kere ta kansa su kabes? Pakiko e ta kansa kabes ku nan? Ta pa esan ku ta di Dios. Pakiko diablo su kansa su kabes ku un ku ta di dje, ku ta su instrumento eifó den karni, ku ta su instrumento pa e bini na perdishon? Pakiko diablo di kansa su kabes ku nan? Pa e arepentí? Pa e bolbe na Señor? No, abo ku a aseptá Kristu. Abo ku a bisa, Señor, ayó na mundu, ayó na bida bieu, i bo a nanse di nobo den Kristu Hesus. Riba bo e ta, pasobra e sa e plano ku Dios tin pa bo, pa ranka otronan for di su reino, pa triunfá riba dje. Ke mi awe mainta, laga tentashon i prueba si bo sa ku bo ta un yu dje Haltísimo i na ken bo ta bo ta di Dios. Amen. Bo ta kòrda es mas awe mainta. Bo ta kòrda dado momento, bo ta kòrda ku Jòb, no? Dios mes ta invitá Satanas. Dios mes di, Bo a ta bisa Satanas, Ey, Satanas, bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Tende Dios aki, bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Jòb ta di mi. Jòb ta di mi. Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Tende Satanas ku Dios aki, ay sí. Bo bendishon'é. Bo no a laga un tranké rondó di dje. Bo no a proteg'é. Bo dun'é tur rikesa. E tin outo, e tin kas, e tin yu, e tin salud, e tin propiedat pa kaba. Beibel ta bisa bo, e hòmber ta di mas riku di Oriente. Anto tende Satanas ku Dios aki. Bo sa ku e ta sirbi bo. Bo sa di ku ta bai misa. Bo sa di ku ta kanta alabansa Dios ta bon, pasobra tur kos ta bai bon kuné. Na mi chèns di prob'é bo ta mira. Laga mi touch e bo ta mira. Laga mi tent'é bo ta mira. Laga mi prob'é bo ta mira ku e no ta maldishoná bo den bo kara. Dios di kuné, Deal. Deal! Deal! Ta imaginá mi nan dos ta pará i nan Dios ta pará. Satanas ta pará. I Satanas ta wòrdu tentá, ta wòrdu pruebá. Mi ke bisa bo, nun di nos a pasa. Pèrdè tur kos. Jòb ta pèrdè tur kos. Pèrdè yunan, pèrdè propia, pèrdè tur kos. Hopi duru. Pruebá ke men Satanas a bai riba dje. Dios di kuné si tende aki. Atenshon. Pa wor aki bo ta mishi kuné. Su kosnan, pero bo no ta mishi kuné. Ke mi awe mente kòrda tambe, nunka Satanas por mishi ku bo, por touch bo, mester bi bo Dios pèrmit. Aleluya! Pa e touch bo, e mester pidi Dios pèrmit. I e por yega te kaminda Dios bis'é ke por yega. E no por pasa un milimeter mas ku ei. Alabá sea Dios awe mei. Ta sirbi Dios bon, bo sa. Ta p'esei mi no bisa bo te spiritu ta guia bo den desierto, pasobra e sa te unda bo por wanta tambe. Right? Anto mi ta magina mi Dios ku Satanas ta para einan, di ken Job ta? Ora Job ta perde tur kos, Job ta bou, Job ta den shinishi, Job ta raspa su kabes, Job ta lamentá. Mi ta magina mi diabel ta puntr'é di ken e ta. Dios ta puntr'é di ken e ta. I Job ta lanta i ta bisa, E Dios ei a duna, e Dios ei a tuma, bendishoná ta su nòmber. Anke e mata mi, mi ta konfia den dje. Awe bo prueba lo deklará ku bo ta di Dios. Amèn! Aleluya! Bo sa Dios ta bai gloria den bo, a? Ora bo vense diabel, no? Dios ta bai gloria den bo, mi ruman. Anto, by the way, awe mijn, Dios ta permití um, tentashon, tin bia, no? Pa, du, pa diabel siña respetá bo un tiki. Bo tabata sa ku viktoria riba tentashon ta pone diabel na kareda? Akaso de Bijbel no bisa resistí e diabel i lo hui for bosnan? Dios ta permití prueba algun bia pa bo vense den prueba i pone diabel na kareda fo'i bo bida, fo'i bo yunan, fo'i bo finansa, fo'i tur kos. Mi dice, laga mi buska un víktima mas fásil ke esaki. Esaki no. Laga mi bisa bo, no lubida, bo ta kòrda mi diabel ta tin rèspèt di bo, bo sa. Ora bo para den tentashon den e nòmber di Hesus, diabel ta tin rèspèt di bo. Pone rèspèt un tiki, rumannan. Bo ta wak ainda? Laga mi respetá bo. Mi sa kiko, laga e respetá bo awe. Dor di triunfá den e nòmber di Hesus. Bo ta kòrda un bia, un bia ta tin poko hòmber. Kier a saka demoño. Diabel di sa ken bo ta. Nan kier a saka demoño. Anto, pero nan no ta kreyente den Dios. Nan ke mira ku e trasen e kos aki ta pa trasen. I nan di nos tambe ta saka demoño. Awo demoño por saka demoño? Awel nan a pretende, nan a kuminsá imitá e disipelnan di Hesus i nan a purba saka demoño. Nan a purba vense Satanas. Awel Beibel ta bisa bo, Satanas i e demoñonan a duna nan un alai sota. Pero bo sa ke demoño a bisa nan? Hesus nos konosé. Pablo nos konosé. E ora pa Dios bisa, Satanas bisa, tende aki, Mi konosé Sambo. Ey, ku diabel mes a bisa, Mi konosé Monica. Bo te aleluya. Ey, ey, yena bo nombre be mainta. Mi konosé. Ay, no. Dale un grito be mainta. Mi kon Ey, laga diabel tende ken bo ta be mainta. Wat imbiano ta pone respet tende ki. Mi ta yu dje Altísimo. Mi ta yu dje Rei di reinan. Mi Tata tin tur poder, bo ta be mainta. Si e ta pa mi, ken por kontra mi? Den tur kos mi ta mas ku vensedor. Lai mi sa bo tin ora ta bon pa papia di bo viktoria tambe. Diabel ta miedu di bo, mi ke bisa bo. Oh, i nos konosé. Hesus ku Pablo no sin rèspèt di dje. Pasobra tantu bia nan a saka nos na kareda, pone nos na kareda. Pero e meinta kon pa resistí diabel i pon'é na kareda? Kon nos a bai pone diabel na kareda i no kai den tentashon? Mi ta purba hasi brevemente di sinku kos. Number uno, number uno, Hesus a vense Satanas. Pero kiko a pasa previamente, promé ku el a vense Satanas? El a wòrdu boutisá ku spiritu santu. E spiritu di Dios tabata riba dje. Awe mente laga mi sa, si bo ta yená ku spiritu santu i poder di spiritu santu, diabel tin miedu di bo. Diabel tin e tin purba si, pero e ta hasta miedu di bo di un hende yená ku e spiritu di Dios. Promé Juan ta bisa, Mas poderoso ta esun ku tin den boso ku esun ku tin eifó den mundu. Ke mester importante bo wòrdu yená i boutisá ku e spiritu santu i wòrdu guiá pa e spiritu santu. Ta p'esei ora Spiritu Santu a hib'é den desierto, el a bai trankil, pasobra Spiritu Santu ta mas ku vensedor. Amèn. Pa medio di dje bo ta mas ku vensedor. Mi ke pa bo komprendé awe mainta ku diabel no por kontra Dios. E por kontra nos, ma no kontra Dios. Diabel ta un ser kreá. Es mas, asta e bida ku e tin ta dependé di Dios. E no tin bida den su mes, e no ta Dios. I mi ke bisa bo awe mainta, e no ta Kreador tampoko. Ta p'esei Beibel ta bisa bo, Hebreo ta bisa, boso ta kai den mesun kos ke Dios. Diabel ta mesun kos ke ta tenta bo. Diabel no ta Kreador. Tin un kaminda no ku diabel no sa kiko mas e hasi ku bo. Ta ora pa nos konfundi diabel, e no sa kontenta bo mas. Pasobra e no ta Kreador, e no ta Dios. Awe mainta mi ke pa bo sa, Esun ku ta pa bo, esun ku ta pa bo, ta mas poderoso ku ta kontra bo ei. Esun ku ta na bo banda ta mas grandi esun ku ta kontra bo. Mi ke bo komprende awe ken bo ta komo yu di Dios, ora Spiritu di Dios ta baha den bo ei. Laga mi bo komprende no wak, ora Hesus ta bai no tende aki, di wak, ta kuni bo san ku ami bai. Pasobra si mi bai, e Spiritu Santu lo no bin. Ma si mi bai lo mi mand'é, anto e lo ta ku bosnan i lo e ta den bosnan. I tende Hesus aki, Mi mes ta bini bèk serka bosnan, ma e biaha no den karni, sino den e spiritu. I boso lo ta mi testigunan, mi tur kos ku ami a hasi, boso tambe ta bai hasi. E spiritu riba mi, ku ta ke poder, el a saka demonio, ta pone diabel na kareda, mi ruman. Mi ke por comprende obviamente e Spiritu di Dios den nos e ta poder de lo alto, poder todopoderoso. E diabel tin miedu di un hende yená ku e Spiritu di Dios. Hesus e Spiritu di Dios ta riba mi. Ke di? Mi a bin pa proklamá libertat di esnan oprimí. Libertat di esnan esklavisá. Libertat di esnan mará na kadenanan. Mi ke pa bo sa awe poder di Dios ei ta bai libra nos di kadenanan. Wèl, Beibel ta konta bo, pa bo komprendé ku diabel no por hasi nada kontra un yu di Dios. Bo ta kòrda e historia aki? Ta p'esei bo biba konsiente dje presensia di Dios. A? Pa bo biba presente kon presensia di Dios, e presensia di Dios, guiá pa e Spiritu di Dios ei. Su presensia ta trese e poder di Kristu. E karakter di Kristu, e viktoria di Kristu. Hesus a bisa tambe, Nos a risibí Spiritu Santu i nos a ta su testigunan. El a bisa bo, i tur bia ku Satanas a enfrentá Hesus, el a pèrdè bataya, sali na kareda. I si e Spiritu di Kristu biba den bo, el a enfrentá bo tambe i mi tambe i sali na kareda. Beibel no a bisa bo resistí, el a huyi fo'i bo. E ta bai huyi fo'i bo. Pa un tempu e ta persiguí bo. Despues e ta bisa, Legumai e hende aki. Bo ta kòrda e egipsionan ora nan a sali tras di e pueblo di Dios pa hiba nan bèk? Un momento, ora nan di, ora nan mira nan garoshi, nan stòp di move. Garoshi no por avansá. Bon bo persiguí e yu di Dios mas. Nan di, Laga nos ban bèk. Legumai bringa e hendenan aki pasobra Señor Dios ta bringa pa nan. I Señor di ku Moisés, Hinse bari awa derotá nan. Awe mi ke bisa bo, si bo keda konfia den Dios, e Spiritu Dios di guia bo. Tur loke ta persiguí bo awe, tur debilidat, tur tentashon, bo ta wak atras, bo ta pone unda nan a keda den e nòmber di Hesus. Pasobra den tur kos bo ta mas ku vensedor. Awel tabatin un biaha un hòmber, San Marko sinku, Beibel ta konta bo historia aki. Hesus ta yega, e hòmber aki ta poseí pa demonio, e ta biba, San Marko sinku, biba den e raf, den e kèlder, poseí pa demonio. Ok? Ke men Hesus a topa un hòmber poseí pa demonio. Beibel ta bisa, e hòmber biba den e grafnan, no? Niun hende por a mar'é. Mará na kadena, ta kibra tur kadena. Pero dado momento Hesus ta presentá, Beibel ta bisa, ora Hesus ta presentá, e hòmber aki, bo sa ke el hasi? Kore bin basha bou dilanti Hesus. I tende demoñonan ta grita den dje aki, Pakiko bo ta tormentá nos? Awor mainta laga mi sa bo, en bes di diabel tormentá bo, ta ten bo spiritu di Dios den bo i tormentá Satanas pone na kareda. Laga mi ripití awe mainta, en bes di diabel tormentá nos, hopi di nos, si bo biba yená ku presensia di Dios, konsiente di su presensia, biba den e poder di Spiritu Santu, bo te pone diabel, te tormentá diabel, den e nòmber di Hesus mi ke bisa bo. Ke ta, e no sa kiko hasi mas. Wèl, dado momento, mi ke pa bo sa, dado momento e diabel a wòrdu tormentá, e di, Kiko nos tin di hasi? Laga nos bai for dje lugá aki. Hesus ta puntr'é, Kon ta bo nòmber? Kon ta bo nòmber? E tentadó. E diabel di, Mi nòmber ta Legion, pasobra nos ta hopi. Bo sa kuantu ta un legion? Teólogonan a diskutí por ta entre 2000 òf 6000. Ken tin ku entre 2 pa 6000 demoño den un solo hende? Awor, ora Hesus a yega, e demoñonan tur a sali na kareda. Mi sa kuantu demoño tin ta persiguí bo, mi ta kere bo tin 2000 i 6000. Awor, e demonito chikí ku bo tin ei, si Dios a a destruí 6000, ta ki e demoño chikito ei di ki manera dje? Bo ke ta libra awe mainta. Den e nòmber di Hesus, e Hesus tin poder, bo sa. Hesus tin poder. Mi ta papia awe mainta sin miedu di diabel. Ora bo den outoridat di Dios, bo miedu di Satanas. Bo sa kinan di, laga nos bai den e porkonan. Hesus a permití nan tambe. Den e porkonan a bai kai basha nan awe a banda. Bo ta ei? Ke men di, den presen, diabel no ta nada den e presensia di Dios. Ke menor uno awe mainta sigurá ku bo ta yená ku e Spiritu di Dios. Den e presencia di Dios Satanas ta huyi bai. By the way, hende no por, hende no por peca den presencia di Dios. Bo sa esey? Bo sa bo no ta peca den presencia di Dios. Anto, no lubida we mainta, e ora ey Dios cu sabi na prome lugar cu e Spiritu di Dios den bo ta haci bo mas cu number dos. Ora Jesus ta wordo tenta, den bo buki di Mateo 4, bo ta mira ora ey, Satanas kuminsá bis'é promé tende ki anto wak tentashon di Satanas den Mateo 4 bo wak e promé tentashon so versíkulo kapítulo 4 versíkulo 1 te ku 4 Mateo 4 ok e ora Hesus a wak riba den desierto versíkulo 2 awor ban sigui versíkulo 2 i despues ke el a yuna 40 dia i 40 nochi el a haña hamber ok Versíkulo 3, I e tentadó a bini i bis'é, E tentadó ta bin, no ta bon, no ta un kos bon. El a yuna 40 dia i 40 nochi. Bo a repará ku durante e periodo di ayuno i orashon, diabel no por hasié nada? Ni tent'é. Awor si bo bira un hòmber, muher di orashon konstante, diabel ta respetá bo. Pone poko rèspèt. Diabel rei mi sa bo, bo por pat pecho pes kuantu bo ta, mi ta kiko, mi ta kiko, e no tin miedu di bo. Pero ora e mira un kristian ku ta dobla rudia konstantemente, un kristian ku ta biba den orashon, Señor bo boluntat sosodé, den komunion ku ta habri palabra di Dios, e ta tembla mi ke bisa bo. Ke mi no broma ken bo ta. Mi, mi ke bo komprondé awe meinta. Bijbel ta bisa bo ta despues di e 40 dianan ei, ke mientras Hesus a den orashon, den ayuno, diabel no por hasi nada kuné. Ma ora e kabe, e ta yená ku poder. Oh, aleluya, awe mainta. Sigui resa. Apesar dje prueba, sigui resa, ruman. Sigui yuna. Sigui tende palabra di Dios. I e tentadó ta bini ta bis'é, Anto wak bon awe mainta, wak tentashon di Satanas aki. Si bo ta yu di Dios, ordená e piedranan aki bira pan. Keme e tentashon di Satanas en esensia, si mi bisa bo, si bo ta yu di Dios, bo sa ke ta en esensia Satanas su tentashon? Pa si bo duda bo ta yu di Dios. Penka duda den bo ku bo ta yu di Dios, mi ruman. Anto bo sa kon ta hasié? Tin bia ora bo mira bo mes debilidat, bo bisa, Bo ta kere mi ta yu di Dios, anto mi ta kiko? Bo ta kere mi ta yu di Dios, anto ainda mi ta bla malu? Bo ta kere mi ta yu di Dios, anto ainda mi ta zundra asina aki? Bo mes kuminsá duda. Mi ta kere mi ta yu di Dios, anto ainda mi por lanta para. Bo ta duda ku bo ta yu di Dios awe mainta, ruman. Anto bo sa kon pa hasi bo duda tambe? Bo a kaba aseptá Kristu, ruman. Entregá Señor bo bida. Beibel di ku bo no tin ningun ku abandoná mama, tata ku lo risibí e bendishon, i en bes di bendishon, ata malesa, ata yu a rebeliá, ata kiko, ata outo a daña. Anto bo ta puntra, Yu di Dios mi ta? Yu di Dios, pa si bo duda ku bo ta yu di Dios, bo ta bebe dos kos bo duda bo ta yu di Dios bebe. Ora bo kai, bo ta duda ku bo ta yu di Dios. Bo ta duda ku bo ta yu di Dios. I di dos kos, ora kosnan no ta sali, anto bo ta mira e malbado ta prosperá, i abo komo yu di Dios ta haña sla tras di sla tras di sla. E no ta fásil. I diabel ta brua huntu ku bo mente, Legumai e kos ei. Legumai bai iglesia. Legumai tende palabra. I pa un par di dia bo sa ke ta hasi tambe? Ora bo legumai, esei a molestia bo tambe. I di repente kos kuminsá bai bon ku bo. Pero atenshon, diabel ta un kolebra bieu. E ta bai ku bo dos, tres dia. Pero e sa ku bo ta yu di Dios i bo ta bin bek, ha? Ta p'esei no dun'é chèns. Si bo dun'é chèns e ta mata bo mes. Pasobra e sa ku bo ta un yu di Dios. Awe mainta, no wòri ku diabel bisa bo si bo ta un yu di Dios. Awe mainta, bo ta loke Dios a bisa bo ta. Aleluya! Ora e shelu a habri, e di, Esaki ta mi yu stimá. Bo ta un yu di stimá. Bo por laga e sintié, hende por bisa loke nan ke, pero bo Dios ta bisa awe mainta, Bo ta mi yu stimá. I loke Dios bisa den su Palabra ta sí i amèn. Asina ta. Bo ta un yu di Dios awe mainta. No laga e kos duda bo. Bo frakaso, bo debilidat no stòp di ser bo yu di Dios. Ku kos a bòltu di bo, no stòp di ser yu di Dios. Ok? Ke men diabel lo trata pa sabotea bo. Asi bo sinti ku bo no ta yu di Dios. Pero Hesus kontest'é, wak wak kon Hesus ta kontest'é aki. Ma Hesus ta kontest'é, versíkulo kuater, i ta bo arma number dos awe meinta. Ke men promé yená ku Spiritu Santu, number dos, Hesus ta bis'é, Ta para skirbí, Hende lo no biba di pan so, ma di tur e palabra ku ta sali di boka di Dios. Awe mainta, ruman, ta importante bo bai na e palabra di Dios. Ki palabra Dios ta bisa? Mi e no a bisa bo na esnan ku a kere den dje, el a duna nan derecho pa nan bira yu di Dios? Ora palabra di Dios bisa bo ta un yu di Dios, no? Bo ta un yu di Dios. Ora Dios bisa bo mi ta bai ta ku bo den e awanan aki, e ta bai ta ku bo. Ora bisa bo e kandela aki lo bo pasa, lo no kima bo, e kandela lo no kima bo. Bai na loke Dios su palabra ta bisa bo. Wak Dios su promesanan. Ta pará skirbí. Para riba Dios su palabranan. No bai argumentá ku diabel. No argumentá ku Satanas. Bo sa dikon nos promé pareha na peka? Tin un momento, no? Bo ta bisa, Señor a bisa i ta kla. Señor a bisa, ta kla. Señor ta bisa, e kolebra ta bisa nan, Señor di, tende ki, bo no por kome di ningun palu. Ke mi ta trose palabra di Dios. Esei ta diabel tambe, trose palabra di Dios. E muher di, no, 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 Dios a bisa nos ku nos por kome di tur e palunan, etsetera. Despues dje e ta sigui argumentá, Pero Señor bisa bo, si bo kome, bo ojo lo habri. Despues dje e muher ta legu bai loke Beibel ta bisa, kuminsá argumentá ku diabel. Abo bisa bo kere loke palabra di Dios ta bisa bo. Kere loke palabra di Dios ta bisa. No argumentá ku diabel. Señor a bisa i esei mi ta kere awe mainta. Señor, lo bin hende, no? Bistí na diabel. A bistí na diabel, bistí na hende, ma no ta hende. Pa tumba bo bek den tentashon. Señor di ku mi, ami lo proveé pa bo. Lo bin un tentador bo bisa bo tende ki dushi, lo mi proveé pa bo sí, pero bo tin di paga mi bek. Bo sa kon si, in de lengte of de breedte. Tende ki bis'é, bo te, lo mi proveé pa bo sí, mi ta fia bo, mi ta paga e e kuenta, mi ta pag'é, mi ta paga mas ku bo tin mester, mi ta pone extra pa bo kuenta pa bo. Pero, bo sa kon mi tin paga mi bek sí. Bo a bis'é, Palabra di Dios ta bisa, Ami Dios ta bo proveedor. Para bo bai argumentá kuné bo ta mira. Keda diskutí kuné bo ta mira. Di bon, bo ke mi mand'é awor aki mes pa bo telefòn pa bo? Keda papia kuné bo ta mira. Bo ke mi mand'é awor aki mes? Ey, dos minüt, keda papia kuné. Promé bo pensa, ey, dushi mand'é numa, mand'é numa, bo ta ei? Anto anochi bo ta haña bishita, bo ta ei? Ke mi, ke mi ke bisa bo mainta? Tin un momento, no, ku bo tin di bisa diabel ta kla i bira bai. E palabra di Dios a bisa i sigui bai. No argumenta ku diabel. Bo sa dikon? E ta astuto. E ta astuto. Bo ta kòrda e hóben ei, José? Bo ta kòrda José? Bo ta ki? José ta un gai bon tipo, mucha yòn. Den palasio di rei. Kasá di rei ta wak e gai bisa, Esta dushi gai, gai yòn. Bijbel bisa ta di bon tipo. Kasá di rei di, e e, rei ta bon, si rei ta hende grandi, mi gai yòn aki ku binti diesocho aña nei, bon figura asina aki, potente, fuerte, bo sa kon? Tur kos a stijf stijf ainda. E di, e di, kasá di rei di, e gai aki, e gai aki. Kasá di rei, tin hende na warda ku kiko, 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 kiko nan aki. Kasá di rei a ta tira piropo masha dia den su direkshon, no? José no respondé. Dado momento e ta regla pa e dia ei tur guardaespalda ku tur bodyguard leu ei a banda asina aki. E ta manda nan bai wak kiko, bai wak kiko e a banda ya. E ta topa e dia ei su so ku José. Ta maginá mi, e ta bai, e ta drenta su kashi, e ta bai, su lingerie ta bai marka Victoria's Secret kòrá, asina aki, mi sa ke ta, mi ta òno, mi a kumpra mi kasá dikon no, hello, ha, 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 hey, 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 e ta, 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 e ta bisti asina, mi ta maginá mi su sapato haltu na di awe si José no ta skapa. Ma ora la blo, José di pie, José di kuné, e muhé ku e tene bisa aki, awe un tabla ta e bola. Awe si gayon bo no ta skapa, mi la ku e tene masha duru mes. E gai di kuné tende aki, gai di kuné tende aki. Mi no ta peka kontra mi Dios. Mi no ta peka kontra rei ni kontra mi Dios. Anto ora bo palabra di Dios ta bisa, lo bo no drumi ku e muher di bo próhimo to? Palabra di Dios ta bisa to? José debe hasi loke bo ke. Pia! Paki mi tin bo karera? Awel mi sa, si el a keda argumentá ku e muhé no? Dado momento, segun man ta kuminsá pasa tra e garganta na ki mi ke bisa bo, el a basha bou sigur. Tin momento di kore, amen. Tin momento di hui, aleluya. No si wea ku diabel. No si wea ku diabel. Tin hende, tin kos mester block, mester delete. Bo ta ei? Ok, no, no ke, let me tell you, tin hopi hende, ta gusta flirt, ha, flirt, flirting, ha. Bueno, bo ta bisa no, pero bo ta keda bai, bo bisa no. Bo bisa no, pero ta sigui puntra bo ko, bo keda kontesta ku fresu mi koko no. Bo ta, bo ta ei? Ye dama ta wak mi, bo sa bo mongi mi kimen, bo sa bo mongi mi kimen. Bo sa masa bo sa de kos, ha. Bo ta bisa no, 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 no. No ta keda no, me bo ta sigui papia kuné. E ta dira un piropo, ta bisa, ay dushi palabra, bunita palabra, pero no ta keda no ketu bai. Bo ta keda flirt ketu bai, anto e entertain bo. Ante sa bon bon. Den su kabes, lag'é sigui ta mira. Lag'é sigui ta mira. I hopi ta bisa bo bèrdat, ma sigui ta tur maña mi ta ke a pasa aki? Ke a pasa aki? Ata! Ama ora ku nunka di mi bida demoño a taba kuné. Tin un momento di huyi, tin momento di kore, tin momento di bisa asina Jehová Dios ta bisa, anto kore, pasobra si no despues bo ta argumentá ku Dios su palabra men. Ai, pero bo sa, la mi dal bai e biaha aki, Dios a pordona mi tog. Bo keda, bo keda pará, no? A Dios a pordona tog. Ah, mi ta, ora mi kaba koki, mi ta dal bai numa, ora mi kaba lie lie, mi pidi Dios pordon tambe. Mi ta hasié kue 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 lie lie, pa bisa, pa, pa, pa nos no pega hopi, en fin. Pero whatever, bo debe mainta. No argumenta ku diabel. Diabel ta astuto. Komo yunan di Dios, de kana den lus. Bira bai! Asina ku Jehová Dios ta bisa. I mi ke bisa bo, ora bo vense no, Dios ta manda angelnan pa apoyá bo. Oh, mi ke bisa bo. Señor ta manda alabansa den bo victoria. Bo ta kuminsá, ey, laga mi bisa bo otro kos. Resa den momento ey. Awor, ora e manda bisa bo, ku ta kuminsá fler ku bo, manda un orashon p'e. Manda palabra di Dios p'e. Bo ta desarm'é así friu friu, mi ruman. Aleluya! Oh, mi Dios ta bon, bo sa. Manda un orashon. Ai, ai, ai. Net awor ku e muhé di hasi orashon. Ai, ai, ai. A baña friu. Orashon ta poderoso, bo sa. Palabra di Dios, manda un tekst p'e. Ah, manda un tekst p'e, lo bo no tenta Señor bo Dios. Diablo bai fo'i mi. Manda un tekst p'e. No prende kon fuerte bo ta. No subi tereno di diabel. No subi tereno dje enemigu. Ok? Number tres, obviamente, mi a bisa bo kaba, mi ta ripitié, orashon. Diabel tin temor di orashon. Diabel tin temor di orashon. Hende ku ta yen. Den Getsemaní, Hesus a resa. Hesus a resa den Getsemaní, hasi orashon pa su fe no fay'é. El a bisa e disipelnan tambe, Hasi orashon ku mi pa boso fe no faya bo, pa boso ta fuerte, pa boso no kai den tentashon. Bo ta kòrda? El a bisa nan bai hasi orashon kuné. Pero kada bes ku e ta bai hasi orashon, e bin bèk, a ta na morto na soño ta ronka. Ta p'esei no buska e ora ora bo ta mal batí anochi na e kama, te ora bo ke hasi orashon, bo ta bai ronka den orashon. P'esei ta bon bo lanta mente tempran, ha? Ora bo ta spierto, ha? Tin bia bo lanta dos or, bo no por drumi, no? Ta ora hasi orashon, amen? Tin bia ta Señor a lanta, ora di resa, ruman. Tin bia na nochi lat, bo ta na porta kama na i ta resa, no? Despues bo ta resa pa pega soño, despues ye bai lanta ya bo kabes abou pa ka. Resa, Señor di hasi orashon. Hasi orashon konstantemente. Diabel tin temor hende ku ta resa i hende ku ta yen di orashon, yen di Spiritu Santu. Bon sa, bo konosé ekspreshon, bai ka tensha kos ki mas bia, bisa bo mester yená ku e poder di Dios, ku e presensia di Dios. Yen di orashon, yen di e palabra, ora bo ta yen no, diabel no chèns ku bo. Bo a mira te asusta pasobra tin hamber. Mi ta kere bo tende rekomendashon e bia. En realidat, ora bo bai supermarket no, si bo ke kumpra konsiente i no kai den tentashon, bai barika yen yen. Ok? Kabe kome barika yen yen, dal bo tucha, dal bo, bo ta ful ful. Bo ta pasa den tur rei di juice te no sin sa. Ma bai ku set bo ta mira. Prome bo boka roshi ta tur na juice, tur na fruta, despues bo pasa tur na chukulati, tur na, pasobra bo a bai ku hamber. E ta komprobá, e ta komprobá. Ke mi ora bo ta yen, dje mesun manera, ora bo ta yen no, ta muchu mas difísil pa diabel senta. Palabra di Dios no bisa bo, ora diabel bandoná un kas, anto e haña e kas e bashí, e ta bai bin ku shete demonio. I bo estado final lo ta pió ku promé. Ta p'esei e bida di orashon, e bida dje Palabra di Dios, e bida di e presensia, p'esei bo ta hasi bon di bin sigui tende Palabra di Dios. I Señor bisa kaminda dos òf tres reuni, e ta meimei di nan. Ok, ku mi orashon ta poderoso. Number tres solamente ta hasi orashon. Ok, konstantemente. Hesus a bisa Pedro, m'a resa pa bo, so diabel a pidi pèrmit. Hesus di vigilá den orashon pa boso no kai den tentashon. Number tres, pues hasi orashon. Number kuater, laat mi bai pa nos kaba mas liawemente. Pero bo sa, pa no kai den tentashon ta un desishon. Laat mi ripiti awemente. Pa no kai den un tentashon ta un desishon. I skucha bon, e desishon ei bo no ta tum'é na momento dje tentashon, pasobra bo ta kai sigur. Awe mester a disidí, mi no ta kai den tentashon. Pasobra ora e tentashon presentá, si te ora bo ta disidí, bo ta lat, mi ruman. Bo ta lat. Pero mester a disidí, Ami ta yu dje Altísimo. Señor a bisa mi gewoon, ami lo provee pa bo no kai den tentashon, tòg? I bo tin di proponé pa bo no kai den desishon. Tum'é komo un de, mi proponé, mi ta un siervo dje Altísimo. Manera José a bisa, mi no ta peka kontra mi Dios. Anto bo sa ke ta yuda bo? Hopi bia pa bo tuma e desishon ei. Purba na mira adelantá e konsekuensha di kai. Bo sa kin pas mi tin? Mi ta prediká boso tur ku un pas i trankilidat. E goso di Señor. Imaginá bo si awe mi ta para dilanti kinan, tu mi sa ku ayera nochi mi ta ta ki ruman aki. El a bisa mi keda pega yen bia keda stotter no mi mes mi mester evit'é drai wak. Bo a pèrdè bo pas. Ki mi diabel mira e konsekuensha delantá di bo aktonan. Bo sa si nos por a mira konsekuensha hopi kos nos lo no hasi, si òf no? Hopi hende awe si nan por a mira e konsekuensha di ku ke nan ta kasa awe nan no kasa ku hende ei. Hopi desishon den bida pasobra nos no gusta mira konsekuensha. Nos no gusta mira konsekuensha. Laga mi da bo un ehèmpel. Mi ta bende bo sinta den un outo awor aki. Nos a bende bo un outo. I es asina ta pa bende bo un outo tambe. Bo ta sinta den e outo aki, e stul ta bai patras, e wak e backup camera, wak kiko, wak kiko, kiko. Bo sa kon? Bo ta sinti bo ya e outo aki ya mi a kuminsá disi ku mi emoshonalmente kaba. Mira e outo aki, tur kos loke mi tin, sinta dushi, bo ta mira esaki potret den dje, ata bo ta wak bo selfie den dje, kiko, kiko, kiko. Bo sa kon? Pero, dado momento, bo ta puntra un konseho di un hende ku sa di outo. Laga mi sabi, e outonan ei, tur e outonan ei no, nan no ta pasa ni 30 mil sin kibra transmission. Anto ora kibra transmission ei, no tin mekaniko pa drecha na Kòrsou, ta tarda seis pa bon e piesa ei. Awor mi ta bisa bo, bo por a sinta wak den e outo i su backup camera wak tokó, bo ta ba bisa, Danki Señor, es tur kos bon. Dikon? Bo a mira e konsekuensha. Hopi kos den bida si bo mira resultado. Ma imagina bo si awe nos prome paren por a mira unda mundu ta awe. Nan lo resisti diabel. P'esei awe di bo akshonnan no mira konsekuensha. Mira e ta bin mata bo spiritualmente, bo nomber, bo reputashon, bo komo di para dilanti Dios, bo konsenshi, bo ke ta limpi dilanti Dios tòg? Dios hopi be premirá, antisipá, mira konsekuensha di bo akshonnan. Anto laga e kuadro ei bisa bo, over my dead body! Mira konsekuenshanan di bo akto. Mira e bèrgwensa. Bo ta kòrda Hesus tambe a bisa, Hesus tambe a bisa un biaha tambe, e di gewoon, e di si mi kai den tentashon, kilo para dje plan di salbashon? José bisa mesun kos, kilo ora mi kai, kilo para mi posishon dilanti Dios, dilanti hende, e kousa di Dios. Si ora bo basha abou, kila nifiká pa e kousa di Dios? Ame mainta na Dios sea gloria. Kòrda wak konsekuensha. Lo evitá bo masha hopi tentashon. Wak e konsekuensha. Hende ku ta flirti, imaginá bo mañan, imaginá bo e por bisa tende, ai mi mes a pasa riba bo. Bo ke? Wèl laga mira konsekuensha. Mañana e por sali papia di bo kon ku ta, kiko ta, bo ta kon ku ta. Bo t'ei? Ku mañan bo mes a sinti ma wòrdu usá. Ku mañan bo ta sinti bo shushi, sinti bo kulp. Ey ruman laga e kos ei scare hell out of you. Mira konsekuensha. Desishon importantísimo. Number kuater. Number sinku, obviamente konkluyendo. Claim Dios su promesanan. E no a bisa bo den Promé Korintio dies, 13, ningun tentashon. Promé Korintio, ningun prueba ariba bo, a bira bo boso, mas bo por soportá. Ku na mesun tempu bo Dios no ta manda salida. Den e momento di tentashon sklama na Dios, Señor, esaki mi no ta mira salida p'e. Mi, mi no por libra mi mes, pero mi ta yama riba bo. Mi ta sklama na bo, o Dios. Mi Dios, libra mi. Mi Dios, libra mi. Abo ka sera boka dje leonnan, o abo ka habri laman kòrá. O, libra mi for di e boka di e leonnan aki, mi ke bisa bo, i bo Dios ta hasié awe. Men, claim Dios su promesa. E no a bisa bo, ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo. Señor, laga mi sinti bo presencia awe mainta, Señor. Oh, den momento, e no a bisa bo, ora bas den candela di prueba y wòrdu tentá, lo mi ta ku bo. Ke mi bisa, Señor, laga mi sinti bo presencia. Laga mi sa bo den bo prueba. Bo pidi Dios, e ta bisa bo, mi t'ei. E ta bai fluis ku bo, bo t'ei. Bo ta bai un mensahe, no? Ku bo ta bisa, ata, Ta ke ta e meneer ke tende mi, bo el a e sa di mi, anto el a keda wak mi den mi kara komo si fuera e sa mi ko. E Dios e bo ta sirbi, e no ta faya den su palabra. Awe mi ta claim Dios su promesanan. E no a bisa bo, den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. El a bisa bo ku e sufrimentu djawo no ta digno pa wòrdu kompará ku e gloria. E di ku bo despues ku bo a sufri pa un poko tempu, e Dios di tur grasia lo establesé bo. Claim Dios su promesa nuevamente. El a bisa bo awemente, E ta ku bo. Den tur kos bo ta mas ku vensedor. E no a bisa bo awemente, E ta kla pa bisti bo e armadura di guera di Dios. Ta awemente, bisti e armadura di Dios. Kanta alabansa. Claim Dios su promesa den alabansa. Mi alma ta alabá bo, Señor. Bo sa, hopi bia, promé ku viktoria e pueblo kuminsá kanta alabansa. Bo sa ku alabansa bin promé ku vense tentashon algun bia? Kanta alabansa. Mi Dios ta bon. Mi Dios ta warda mi. I mi sa ku kiko pasa mi, mi Dios lo obra tur kos pa bon. Oh, claim Dios su promesa na bo mainta. I lo bo mira e man di Dios hasi maravia na bo meinta. Bisti armadura kompleto, hasi orashon, studia Su Palabra. Mi tèks favorito awe mi ta terminá kuné, Hudas 24. Señor ta bisa bo, den bo debilidat, ami ta beta fuerte. Ye tèks mi tin pa bo awe meinta. Tende apòstel Pablo aki, Mi tin un sumpiña den mi karni, Señor. Tin un sumpiña den mi karni! Anto di e kos aki, e supia ta un tentashon, ha, den su karni. Pablo ta bisa, Señor, tin un supia den mi karni. Kit'é, Señor. Ma Señor di, Mi ta bai kit'é. Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi grasia ta sufisiente pa bo. Den bo debilidat, mi ta mustra bo mi fortalesa. Awe mens bo tin un sumpiña ta primi bo, un tentashon, en de teken tu bai, konfia Dios. Dios su gracia ta basta. Claim, Señor, mustra mi bo gracia. Mus, y Dios ta y bo Dios no ta falla, mi ruman. Bo ta papia un chis y mi sa. Bo ta papia manera y Dios ta papia y mi sa. Nin y mi sa cu den tur e cosnan aki mi ta mas cu vencedor. Ken lo separa mi dje amor di Dios? Ken lo separa mi? Hende? Kos presente, tentadó, Satanas, forsanan, den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor pa medio di ken? Kristu Hesus ku ta nos vensedor. I mi tèks final obviamente ta Hudas 24, Hudas, un un kapítulo so e tèks aki tin, e ta Hudas 24, mi ta terminá kuné obviamente. Ruman Rutsel, mi ku mi resa obviamente pa Dios na su pueblo viktoria. Hudas, e buki di Hudas, versíkulo 24. Un kapítulo so e buki ki tin. Mester buska mas pa bo hende tin bia. E buki di Hudas, versíkulo 24. Tin bia ta kosta bo hende pasobra ta un kapítulo so e ta. Bo sa hende? Hudas 24. E buki di Hudas, kapítulo 24. E ta dis despues di buki di Juan, promé ku Revelashon, Hudas 24. I ta mi orashon awe mainta. Skucha esaki. Awor, o mi Dios, awe mi ta resa na Dios pa boso no kai den tentashon. Pero sabi ku si bo kai ainda, Dios su grasia ta basta pa bo. Ma den e nòmber di Hesus awe mi ke roga Dios pa e sostené boso awor na esun ku ta poderoso. Ke e Beibel ta bisa? Lesa e teksto huntu ku mi awe mainta. Ban lesa huntu. Awor na esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká. Haleluya! Ok, i hasi boso para sin kulpa den e presensia di su gloria ku gran alegria. Awe mente ta poderoso pa warda bo di ton peká. Ku e Dios poderoso aki warda bo. Ke Dios poderoso hasi bo mas ku vensedor den nomber di Jesus. Hasi bo kambia kaminda di viktoria pa viktoria. Bo bisa mi ku apòstel Pablo, Den tur e kosnan aki mi ta mas ku vensedor. Danki Jesus ku bo a resa bo mainta pa nos no kai den tentashon, ku nos ta mas ku vensedor. Kanta e strofa aki, so Satanas ke bin purba, ma e no por. Despues bo maru sera su orashon pa nos. Satanas lanta para ke bin purba Jesus bote skuridat rondona mi o luz Palabra Jesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi den. Kanta kore. Satanas ke bin purba Jesus bo tin. I mi sa ku bo tin mi tene. Tene nos, Jesus. Amen. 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 Kuantu di nos a risibí di Señor awe mainta? Nos yama Dios danki pa su palabra, danki pa e palabranan di enkurashamentu ku nos por tene na kada un dje palabranan aki durante siman. Pa nos por vense, pa nos por vense kada un tentashon ku ta riba nos kaminda. Tata Santu, awe mainta nos ta yama Bo danki, Señor. Danki pa Bo presensia. Danki pa Bo palabra. Danki, Señor, ku awe mainta un bia mas Bo a mustra nos kon nos por vense kada un tentashon ku bin nos dilanti. Danki Señor cu awe meinta un bia mas ba usa Dòkter Aisha poderosamente pa asina nos por compronde e loke cu abo kier a bisa nos. Awe meinta Tata nos ta pone cada un persona bo dilanti pidiendo bo Tata pa bo ta hunto cu nan, pidiendo bo Señor pa e mensahe aki haya asiento, pidiendo bo Tata pa durante siman cada un dia di nan bida segun cu nan ta Kana ku nan por kòrda kada un palabra ku a wòrdu papiá awe mente. Ku Tata Santu kada un tentashon ku presentá, ku nan por ta vensedor den esakinan, Señor. Ku Tata Santu nan por tuma e desishon ku nan lo no kai pa e tentashon. Ku ora ku e tentashon presentá, Señor, ya nan ta ekipá kaba, ya nan ta prepará kaba, Señor. Señor, fortifiká kada un persona awe meinta. Yuda nan, Señor, ala nan mas serka di Bo. I laga, Señor Dios, Bo Espíritu Santu por tuma control completamente di cada nan un di nan accionnan. Awe meinta, nos ta gradici Bo un bia mas pa Bo palabra i danki, Señor, pa loke cu Bo a haci i ta haciendo i lo bai sigui haci pa cada un di nos. Ta pidi Bo, Señor, duna cada un di nos un siman sumamente bendiciona. Laga cu, Señor, Bo presencia por compaña nos tur momento. Laga nos por eksperensiá bo bondat durante e siman aki i laga ku Señor nos por ta konsiente di bo presensia kontinuamente huntu ku nos. Nos ta gradisí bo un bia mas p'e Dios maravioso ku bo ta, den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Señor tene mi man. Keda akinan, Señor Hesus. Sin bo amor mi bida Señor Jesus, tene mi man. Tene mi man, Señor Jesus, tenele duru. Tene mi man, Señor Jesus, Mi no ke biba un bida mas manera antes. Jesus tene mi man. Tene mi man, Señor Jesus, tene mi man. E tin bo tene, amen. E tin bo tene. Bai ku bendishon di Señor.